Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nur iladh dhulumat. Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ja'alna minas sa'adah wa la taj'alna minasy syaqawah. Pertama sekali, sama-sama kita persembahkan puji beserta syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa sampoe saat nyoe geutanyoe mantong neubri keuseumpatan oleh Allah. Mantong sehat walafiat mandum, mantong neulindong lé Allah. Bersyukur pulalah bahwa geutanyoe mantong cinta kepada agama Allah. Mudah-mudahan selalu geutanyoe buktikan cinta geutanyoe kepada agama Allah dengan tabuktikan dalam realita kehidupan tanyoe sabe taibadah tapujoe Allah Subhanahu wa Taala, seraya mengerjakan yang diperintah dan menjauhi yang dilarang. Mari geutanyoe bersalawat salam ke Rasulullah, sabe-sabe tameuseulaweuet keu Nabi, supaya geutanyoe geupeumulia oleh Allah. Karena Nabi sangat-sangat mendapat kemuliaan daripada Allah, maka memuliakan ureuëng nyang neupeumulia oleh Allah, maka orang tersebut berhak mendapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Allah sangat sayang kepada Nabi. Geutanyoe pun beusayang keu Nabi. Kiban tasayang keu Nabi, Nabi hana lé, geutanyoe muliakan ajarannya. Kita hidupkan sunnahnya, kita bela namanya. Ketika orang ada menghina beliau, kemampuan nyang na bak geutanyoe, geutanyoe gunakan untuk membela beliau. Kemudian kepada keluarga Nabi juga hana taupat, bék lagée gob upat-upat dum nyang ka leupah-leupah peugah kadang hana muphom, atau memang dengan motivasi syaitan di dalam dirinya, sehingga geuseubut keluarga-keluarga Nabi itu semuanya penghuni neraka. Nauzubillah, ya. Jadi mudah-mudahan geutanyoe selamat lidah geutanyoe jaga lé Allah, bahwa ureuëng-ureuëng nyan mandum, ayah, ummi Nabi, itu mereka semuanya ahlul fitrah. Tanyoe bék gampang terpengaruh dengan wejangan orang lain yang tidak punya referensi yang jelas. Kemudian kepada sahabat mandum, para sahabat Nabi, terutama Khulafaur Rasyidin, jai that sahabat Rasulullah meuribée, kon peuet droe nyang kayém tadeungoe peuet, kon kayém tadeungoe peuet, tapi geutanyoe peuet, padahai tanyoe hantom tadeungoe limong. Nyan, tam-tam peuet beutôi, padahai tadeungoe sagai peuet. Meuribée sahabat Nabi. Dalam perang Uhud, le that syahid. Para qari'ul Quran, hafiz, nyan jai that ubak Allah dalam perang Uhud, sehingga Nabi brat that meurôk ie mata karena dalam peperangan ureuëng-ureuëng gét dum neucok oleh Allah Subhanahu wa Taala. Le that sahabat Nabi. Sahabat Nabi ureuëng nyang toe that ngon Rasulullah, terutama 10 droe sahabat Nabi, selain empat orang Khulafaur Rasyidin, nyang laén nam droe teuk nyan ahli syurga dan dipastikan singoh tamong syurga hana hisab, hana peuriksa. Sapeue utang geutanyong lé Allah, langsung geupersilakan untuk menuju syurga Allah Subhanahu wa Taala. Berbahagialah mereka dan geutanyoe nyoe mandum akan bahagia juga meunyoe sempat geutanyoe geupeutamong dalam syeuruga singoh lé Allah, walau geupeuriksa ilée. Ya, asai geupeutamong lam syeuruga, hana peue-peue tapeuriksa. Tapi lheueh geupeuriksa, tan tamong lam syeuruga. Hék geupeuriksa, hana tamong. Ya, lagée tanyoe, jak preh gas murah-murah. Dari beungoh tapreh trok teupeu, trok kanan tanyoe ka habéh gas. Jadi, ureuëng syik yang berbahagia. Kemudian juga alim ulama, baik yang mutaqaddimin wal mutaakhirin. Ulama-ulama jameun, ulama-ulama dilée, nyang ka lheueh geukeubah pusaka, ka lheueh neukarang kitab-kitab, itu adalah hasil ijtihad mereka. Mereka telah mampu mengistinbat hukum-hukum Allah dalam Al-Quran, kemudian dinyatakan dalam bentuk karya ilmiah berupa kitab-kitab yang muktabar, yang na bak dayah-dayah, nyan keuneubah ulama awai. Ya, meunan. Jadi, muliakan mereka karena lewat ileumé droeneuh nyan keuh geutanyoe taibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian juga ulama zaman, gurée-gurée tanyoe bék meuhujat ulama tanpa dasar, tanpa ada persoalan, jangan suka menghujat. Tahujat ureuëng laén mantong hana alasan syar'iyah nyang geutuntut lidah-lidah singoh geukoh lé Allah di akhirat, apalagi menghujat seorang ulama yang tidak punya bukti fakta yang jelas. Hadirin yang mulia, kemudian yang mulia gurée tanyoe Abu Meutuah beserta keluarga, keluarga droeneuh nyan, keluarga besar Abu Rohani tanyoe, pimpinan dayah yang mulia nyoe dari jameun ka na dayah nyoe, dayah Darul Kamaliyah. Mudah-mudahan Abu geubri keuseumpatan oleh Allah untuk geudidik geutanyoe beusehat fisik, juga jiwa beliau beusabe-sabe dalam keadaan beuna jeuet tacok manfaat lé geutanyoe banmandum. Demikian pula kepada para dewan guru, gurée-gurée lôn nyang na bak dayah nyoe nyang mengajar di sinoe, kemudian juga kepada tokoh-tokoh masyarakat, bapak keuchik, para pemuda, pemudi, para santri, putra dan putri, wali santri, handai, tolan, jiran, tetangga, rakan-rakan lôn nyang ka teuka keunoe malam nyoe yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih kepada Abu dan terima kasih kepada panitia nyang ka neupercaya ulôn tuan malam nyoe untuk neuyue inoe neuyue pidato, sebab padahai droeneuh nyoe balé lomba pidato, mantong neuyue pidato bak lôn lom. Lôn-lôn malam nyoe sang-sang ikut lomba pidato nyoe. Malam nyoe semiku, malam nyoe final pidato, ya. Jadi, watée na ngon pidato, ya, ka coba-coba deungoe, ka ikuti. Alah, peue tadeungoe jih pidato. Nyan hanjeuet peurangoe ureuëng nyang beuet. Akhlak itu kita jaga baik-baik. Karakter nyan menunjukkan kepribadian geutanyoe. Cara bertutur kata bagaimana, cara berbuat, tingkah laku geutanyoe, nyan adalah identitas dari jati diri. Jati diri geutanyoe. Ha, coba akhlak geutanyoe takembangkan yang baik, yang bagus. Karena singoh di akhirat, hanya ureuëng nyang gét akhlak tamong syeuruga. Meunyoe meunan, saboh sagai peureulée takeureuja udeb lam donya, sigohlom maté, akhlak sagai beugét. Laén ka beureh. Ma hana seumayang, ma hana seumayang, berarti hana gét akhlak. Ma meupuasa pih tan, ma puasa tan, gét akhlak. Maka beugét akhlak. Nyan mantong ka jeuet. Beugét akhlak. Ya, akhlak beugét. Sehingga Rasulullah geupujoe akhlak lé Allah. Akhlak Nabi nyoe sabe-sabe jeuet tauladan. Sebenarnya ureuëng-ureuëng kafé yang jujur, yang penilaiannya objektif, diakui Nabi Muhammad gét that ka, diakui. Ada awak-awak nyoe jameun diakui cit, cuma han tem iman, man tapi keudroe-droe. Soe awak-awak nyoe? Abu Jahal, Abu Lahab. Enteuk meuduek-duek sabe keudroe-droe peugah cit. Sebenarnya Muhammad cit gét ureuëng nyan. Mai kheun Nabi hai kheun gengsi. Ya, gét. Ha, beutôi nyang peugah Nabi, bukti jih pernah jak luem putra geupeugét lé Nabi. Ya, meunan teuh malam. Kok ureuëng terpana, terikat dengan tutur kata Muhammad, sebenarnya apa yang dia lakukan malam hari? Ya, ya kalon tu. Ya, kok jak luem nyang meunan? Nyang aneh jih, malam singoh jak lom. Ya. Sampai 3 malam jak. Ya, kalon. Menarik sih. Cuman karena hatinya itu berpenyakit. Lam até na penyakit, maka gengsi mereka tidak mengakui kebenaran. Jadi, aneuk-aneuk lôn nyang meutuah yang berbahagia, keupeue dia beuet dia? Nyan teuntèe-teuntèe lé göt luwa nyang beuet ya beuet. Peue ya beuet pakai apa abéh-abéh umu padahai. Ya dong padahai 15 thon di tuha tawoe peucak. Ipangon tanyoe hana jak saho, hana jak beuet, hana pabé umu na. Lhèe boh toko kai beudôh. Nyan jai that haba nyan. Na ureueng peugah luwa nyang gurèe-gurèe padahai peue. Jak peubanga-banga nyoe gob, jak peudong padahai 15 thon, teuka tuha woe-woe tu. Hana teumé udép. Nyoe, nyoe. Nyoe meunurot droeneuh. Keupeue geupeudeh lé Allah? Peue, mak ramé ureueng gampông? Na peureulèe Allah keu geutanyoe? Coba jawab semuanya. Na peureulèe Allah keu geutanyoe? Na. Bèk tapike tanyoe nyoe kuseumayang, kupaih that Allah, peureulèe that keu lôn. Keupeue? Allah hana peureulèe keu geutanyoe, keu lôn, keu droeneuh, untuk kita semua, Allah tidak butuh. Nyan kheun Allah Maha Kaya, hana peureulèe keu gob. Hana peureulèe keupada makhluk. Maka peue nyang geupeujeuet? Geupeujeuet nyan kon geujak cok untông lé Allah. Hikmah penciptaan itu adalah liya'budun, liyasjudun, liya'rifun. Lhèe boh nyoe han tercover nyoe hana ileumèe. Maka bèk tabeuet. Nyang ibadah wajéb, nyang meunan. Keusoe ibadah nyan? Nyang taseumah Allah, hasé ibadah keudroe. Nyan, bèk salah-salah neuh. Meunan sit geuyue abeuet droe di rumoh. Bèk neupike keu ureueng syik neuh kon. Geupeubuet lé gurèe nyoe geuyue beuet sampoe geuthot. Lagèe peugah lé Teungku Saipul bunoe. Sampoe geuthot kadang-kadang. Cit payah thot. Mana tadeuek jeuet. Dan tanyoe bèk ikot-ikot cara gob. Nyan thot aneuk lôn, kulapor polisi, meulanggar HAM. Him, hom. Oh, HAM nyan. Jameun meunyoe hana geusupport, baru ureueng han carông leubeh. Cit nyang bak mak droeneuh, cit nyang bak ayah droeneuh. Teuteue abeuet, lé geupoh lé gurèe sigoe, lé peugah rumoh. Meunyoe tapeugah, pat geupoh lé, baru cit silap aja. Tapi keudéh keunak kalon, ka geutamah sigoe teuk lé ayah. Lheueh nyan jeuet tabeuet. Nyang meunan ureueng tuha, ureueng syik meunan cit, abang-abang lôn nyang na aneuk padum pat beuet keu meucéh sinoe, tanyoe bèk taikot-ikot cara gob. Hana gurèe-gurèe yang mengajar di dayah, hana pernah watèe geulantik keu dewan guru lé abu atau siapa pun pimpinannya, nyan sebagai tukang pukul, ndak ada. Dayah hana. Pat na neudeungoe, sidroe gurèe geupoh aneuk gob nyang hana maté, hana geupiôh pat. Na. Ha, na. Na. Nyang meunan aneuk meutuah dah geuteuk beu beungèh keu gurèe. Na beungèh gurèe. Meutuah that beujaga soe syeuruga. Sabab meunyoe durhaka gurèe lhèe macam azeueb, deungoe beugöt. Mandum, baik aneuk miet maupun yah aneuk miet, deungoe. Lhèe macam azeueb Allah ureueng durhaka keupada gurèe. Nyoe nyang yö teuh, lôn yö ata nyang teuh lôn ingat. Yang pertama sekali adalah sahwun ma alima. Tuwoe peue nyang ka teureubuk. Nyang ka teureubuk teuh nyang singoh ujian. Oh, atau untuk malam ujian. Beungoh tamulang ngon phak teuh. Watèe tapakèk ka han jeuet, bunoe ka jeuet, watèe takeuneuk pakèk ka han jeuet. Ka tuwoe. Ya, meunan. Nyang biasa jeuet, han jeuet lé. Nyan azeueb Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang penting nyan. Nyan saboh. Nyang keudua, wa khisfur rezeki, seumpet rezeki. Tamita na sabé, tapi sabé sih. Meurumpok péng 200 ribèe. Dak meuhèe tu pai. Singoh ka 300, 500 meurumpok. 7,5 baru seh. 750 kali péng, ban tawoe, ka muphom gob hana mupeue. Péng 700 ribèe meurumpok, payah tamah lom 700 ribèe teuk jak peuubat luka gob. Na saja gaséh ulèh Allah, karena gurèe na meungaté aneuk meutuah. Poin yang ketiga yang mengkhawatirkan tanyoe mandum, pertama lôn nyang pidato, yakhruju minad dunya bighairil iman. Nyoe nyang yö teuh. Akan tateubiet dari dunia nyoe tanpa iman. Maksudnya han seulamat iman gara-gara gurèe teuh beungèh aneuk meutuah. Maka dah geuteubiet yôh cibah geuteubiet. Watèe geuteugor lé gurèe sabé geuhôi lôn, gurèe sabé geuteugor lôn, tanda sayang. Nyoe hana geupakoe lé, meugeungieng pih han. Na tajak, tajak, hana tajak, hana ka, hana tajak teuh. Oh, jak woe gurèe, untuk kah bebas, jak woe ju, hana kajak-kajak keuh. Hana, hana sayang lé. Nyang lôn tanyong bak droeneuh. Droeneuh meusé rumoh, na neupajoh bu, hana neupajoh bu, na neubeuet, hana neubeuet, na neuseumayang, na seumayang, sapeue mantong lé lima, ka geupeugah, hana peugah haba lé. Na peunasaran peue han? Na susah peue han? Sampai payah neupeugah bak gob, "Mak, peue lé ka benci keu lôn?" Pakon? Ka 6 buleuen ka hana peugah haba ngon lôn. Nyan nyang ya teuh. Tapi meunyoe kayém beutôi, berarti gurèe sayang that mantong keu lôn. Bèk lôn hanjeuet salah. Teutap geupeurbaiki. Ditegur untuk diperbaiki, ya aneuk tuan. Jak beuet kon laju-laju geujok ileumèe lé Allah, enggak gampang. Sifeuet ileumèe Allah selektif, geupeuriksa toh ureueng nyang jeuet geujok ileumèe. Pane geujok ileumèe bak geulidah geuduek teungoh. Tabeuet ngon hék, jai that ureueng beuet, tapi untuk meurumpok ileumèe nyang beutôi, nyoe payah aneuk tuan. Teuma keupeue jadi abeuet meunyoe meunan? Jadi abeuet wajéb, nya kan? Wajéb. Malém, malém hana wajéb? Hana musti malém, pane malém mandum. Hana malém mandum, hana masalah, hana dosa. Pane malém mandum. Pulang kamoe-kamoe tuha nyang beuet majlis taklim, tiga Jumat, tiga beuet, malém. Malém tiga Jumat, tiga simalam, kon simalam nyang sijeuem. Lé sijeuem, teungeut teungoh jeuem. Agah bah lam malém, nang pajan malém. Makanya hana wajéb malém. Allah sangat paham dengan hamba yang telah diciptakan kemampuan droe geutu'oh, kemampuan lôn geutu'oh. Pakon nyang peujeuet Allah, maka han geupeubeban sesuatu yang kita tidak sanggup. Nyoe hana sanggup, maka han wajéb. Nyan keuh lagèe Rasulullah lom. Rasulullah cara geutanyoe geupahami keadaan umatnya. Hal-hal yang sunat bak geutanyoe wajéb bagi droe bagi Nabi. Keu geutanyoe han wajéb keu droe sagai. Nyan meunan. Maksud tahajud, salat tahajud, sunat tahajud geutanyoe sunat, ya kan? Nabi bak droe geuh wajéb. Ya, duha, sunat, Nabi wajéb. Pakon han wajéb geutanyoe? Takot tabeuh agama-agama di dumpu wajéb. Hai buat agama lé. Tiada mita di agama-agama beneng geutanyoe. Ya, meunan Islam itu pinter sekali. Mudah-mudahan aneuk lôn dum meucreng. Nyang agam-agam droeneuh singoh akan jeuet keu ibu rumah tangga nyang inong, nyang agam-agam jeuet keu bapak rumah tangga, jeuet keu peumimpin, aneuk-aneuk lôn sinoe nyang calon pimpinan dayah na sinoe, nyang jeuet keu polisi singoh na sinoe, nyang jeuet keu tentara na, nyang jadi kapolsek akan ada di sini nanti, nyang jeuet keu koramil na sinoe. Bahkan lôn yakin singoh lam kawan nyoe na nyang akan jeuet keu bupati. Hana teututup kemungkinan bak Allah. Beutôi? Pendek kata, the youth today will be a leader tomorrow. Ya, langsung pom ada yang dikira, kan? Ya. Nah, oh, meunan kecewa kero kalau ngumpul. Nyoe aneuk sikula cit cara nyoe. Pemuda hari ini, pemimpin hari esok. Meunyoe meunan aneuk jak beuet beuyakin. Ya, jak beuet beuyakin. Neukalon lôn deungoe bak dayah Darul Kamaliah. Aneuk miet diniyah mantong leubeh kureueng 800 droe, subhanallah. Bah buleuen. Singoh meukawen lé ureueng gampông 800 droe linto, nyan, nyan, nyan. 800 droe linto, dara barô, mandum ureueng jak beuet. Nyan keuneuk peugah, kon haba guyon mantong nyoe. Ha? Rumoh nyoe, ureueng inong, ureueng jak beuet, idéh, ureueng jak beuet, ureueng jak beuet, ureueng jak beuet. Na aneuk singoh hana that susah. Oh, tingkat dasar-dasar ka beureh rumoh. Nyoe keu nyoe beujeuet. Bèk sampai lé geupeujeuet geutanyoe singoh geutot lé Allah. Nah. Na yo keu neuraka lé. Kideh nyang peue apui lilin nah. Nah, ni hana yo, tewak ka jeuet tes-tes lah. Ya. Layu droe bak kompor meudua jeuem teupông. Mana ya? Ka, malam nyoe keuneuk pidato ngon droe siat, nyoe tanyoe perpisahan sementara, ya kan? Ya, kalau pidato oleh gurèe-gurèe bunoe yang terdahulu, nyoe berpisah untuk sementara, tapi nanti akan tentu saja karena jadwal pajan tabalek bak beuet, nyan meunan. Beuet kewajiban, hana laén tugaih. Seulagi na mak, na ayah mantong, nyoe keu nyoe buet. Bèk lalè ngon donya nyoe, hai tameulalè donya nyoe. Ha, pakon geuyue beuet? Pakon geuyue meugurèe? Bèk jeuet syaitan keu gurèe. Nyan lôn jaweueb haba-haba ureueng pakai ileumèe bak YouTube. Puri kheun, hana payah tajak beuet lé jameun nyoe bak dayah. Bak YouTube dum ileumèe. Peue peureulèe? Keutik iteubiet ileumèe. Kon meunan. Ileumèe nyan beuna unsur kesengajaan untuk tamita. Dari keupayahan geutanyoe lah Allah geubri rahmat, geubri ileumèe, geubuka hijab ilmu pengetahuan. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Beuna keusengajaan, bèk jak preh rumoh. Nyan meunan. Bèk jak ngieng bak nyan nyan. Meuteupeue that. Kon hana gèt, meunyoe nyang gèt-gèt, oke ikot, tapi gurèe teutap beuna. Nyan meunan tuan. Terima kasih. Masyarakat Keumala pada umumnya, tokoh-tokoh masyarakat, ureueng risik lôn, adoe-adoe lôn, dan gurèe terutama nyang neutem ata nyoe neusokong beuhabéh. Rahmat Allah toe that-that bak na teumpat beuet. Dayah nyang merupakan Raudhatul Jannah di dunia. Keubon syeuruga lam dunia. Ho tajak lé, ni cit peugah bak lôn. Ho harôh tajak tanyoe mangat hayeue lam dunia. Cit peugah. Ho. Kon mandum. Iya wajéh ya nanggroe-nanggroe nyang hayeue dipike tanyoe keunoe jak jamé. Itanyoe tajak keudeh. Ya kan? Awak-awak daerah laén jak meunoe Keumala, awak Keumala jak meunoe laén. Nyang hayeue tu. Mudah tepat kan hayeue nyan. Nya beutôi? Nyan aneuk dua. Bèk peungalanyum. Nyoe udép lam donya, donya nyoe geubunan deungon nyoe, nyoe fana donya nyoe. Ibu-ibu mandum, donya nyoe bu, nyoe fana, ancô, patah, rusak, binasa. Karena itu dunia ini dinamakan dengan al-hayatul faniyah. Cuman zat Allah yang baqin. Baqin, nyoe kecenderungan orang Arab menyebut kata baqiyun, disebut dengan kata baqin, artinya kekal. Cuman zat Allah yang kekal, laén mandum fana. Sesuatu yang fana pasti akan berakhir, akan kembali kepada dasar. Tanyoe asai bak Allah, artinya dicipta oleh Allah, dikembalikan kepada Allah. Nyan aneuk meutuwah, ban ka lahé, ban ka udép, wajéb maté. Ban ka maté, maka na konsekuensi kematian. Kon ka meunan-meunan mantong, na geuteumayang singoh, dek na trép udép nanggroe, 30 thon. Potong masa yang meringankan, artinya di bawah mukallaf. 15 tahun kita tanggung jawab, uroe keu uroe, detik per detik, Allah cermat sekali menghitung putra dan kerja. Nyoe aneuk meutuwah beuhati-hati meutuwah. Jinoe kon dasar beugöt beukuat, makong agama. Singoh geuteumayang, jaroe meugerak, jaroe peuriksa. Gaki meugerak, gaki peuriksa. Peue mantong nyang meugerak, teutap geupeuriksa ureueng chik dan aneuk lôn nyang meutuwah. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pakriban. Bèk, bèk. Tapi kita nyang jeuet bantu lengon, hanjeuet. Di suatu masa anda kan ditanya. Laju konsep apa dalam lagu. Di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu Tuan gunakan, jangan diharap pembela diri dengan alasan dicari-cari, mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. Mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Singoh mandum peuriksa lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang berbahagia. Maka jih, lam donya nyoe, peue-peue nyang na potensi dan maté, gunakan baik-baik. Deungoe, lhèe boh potensi bak geutanyoe, gunakan secara baik. Bunoe azab Allah bagi ureueng durhaka kepada gurèe, lhèe boh. Nyoe deungoe laén. Lhèe boh potensi nyang na bak manusia. Mari kita gunakan. Yang pertama, "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Soe nyang na bak ureueng harta, hendaklah ia bersedekah dengan harta yang dia miliki, dengan harta yang miliki untuk kepentingan agama. Takalon dayah putra geulakèe, hana geulakèe, ya jok nyang pangkai akhirat. Ipeugah lé awak nyoe harta enggak dibawa mati, nyang meunan cara mé maté harta. Kon diculok umong-umong lam uruek. Ibarat culok umong lam kubu. Nyoe kirém beurandang saboh keudeh. Keupeue beurandang di akhirat? Péng. Beujeuet takirém u akhirat keu banjara. Nyoe pat Abu, DO semen lhèe boh. Takalon teungoh beugöt kulah umpamanya. Teungoh beugöt musala. Dari putra beugöt. Abu, empat DO busoe 20 bak. Nyan mé maté. Laén mandum raseuki awak nyoe. Nyan saboh. Yang kedua, hana harta lôn gurée. Peue cit na, saya punya tenaga. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi. Na tenaga, infakkan. Ya, di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Buroh tuboh geutanyoe. Bak bantu dayah, bantu tapeugöt rumoh aneuk yatim, fakir miskin, bangun jalan ramé-ramé dalam masyarakat, roh tuboh geutanyoe. Nyan ka dua boh. Nyang keulhèe, mandua bunoe hana. Geutanyoe ureueng leumoh. Belajar pintar, tapi punya satu lagi yang cukup hebat. Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Hana tanyoe na ileumèe, hendaklah dia bersedekah dengan ilmu yang ia miliki. Gurée-gurée padahai na ileumèe. Droeneuh nyoe na aneuk, nyan dak aneuk keunoe, dipeubeuet bak gurée, neukira beulanja, ubé-bé neukira. Pakon? Mangat disiplin keu seumeubeuet. Meunyo kamoe seumeubeuet, dia seumeubeuet, bicara ngon aneuk droeneuh kamoe bèk meujak saho. Putra bajôh cit beuh. Cit beuh. Kan cit beuh punya kana aneuk mita lé. Bèk meudalèh sigoe, "Teungku hana beuet malam nyoe, mak hana beuet malam nyoe." Pakon? Teungku geulam woe meukat es krim. Kiban cara geujak woe bagah that meu es krim ulo habéh. Nyan meunan kira-kira. Meunan cit malam nyoe teukeudi na geujak mita sumbangan malam nyoe bak geutanyoe, na geuedar kotak amal, silakan. Bèk putus asa ureueng lakèe. Ya, wa ammas sa'ila fala tanhar. Lôn, ha, na jih apa? Ha, lôn mulai lé, enteuk na kotak amal, keunoe lé. Enteuk peugah ngon teungku, peugah-peugah macam apa? Jok hana, jok ilèe. Ha. Kau kotak, keunoe lé, pupun inoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ka aneuk, suai jok. Mengaji dah pidato jok. Ka, sehat-sehat jok. Punya dulu, HP-HP jok. Ha. Nyoe kursi ka geupeuduek. Arti jih, meunyoe han ék duek, meunyoe han ék dong, geuyue, bèk khém-khém lom di leundu. Kan deungoe beugöt. Malam Nabi geumi'raj, surok likot biôh. Na tamsil-tamsil nyang peuleumah lé Allah dalam perjalanan Isra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibu meutuah. Antara laén geukalon lé Nabi na ureueng panen, ureueng keumeukoh, maken geukoh, maken timoh likot. Geukoh, geukoh aju. Timoh sabe-sabe, ibu. Hana pula-pula lé, koh saja. Meunyo uroe nyoe meunan pula padé keu jukôh, ayu tinggai koh-koh dan pula. Krok tanoh hana payah lé, sapu tan payah lé. Tinggai panen-panen mantong. Nyan peue teuma? Nyan keuh nyang droeneuh culok lam kotak amal malam nyoe, nyan geujaweueb lé Jibril. Nyan peue Jibril geutanyong lé Nabi Muhammad? Muhammad, nyan tamsil umat gata nyang berbuat baik dalam dunia, berbuat kebaikan. Sabe-sabe panen pahala, panen kebaikan rahmat Allah Subhanahu wa Taala, terutama ureueng seudeukah di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, balasan Allah meuganda-ganda. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha, wa man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mitslaha, wa hum la yuzlamun." Barang siapa yang hadir, artinya hadir melakukan kebenaran, kebajikan, geupeubuet dalam bentuk amal gobnyan lam dunia. Nyan balasan jih, falahu asyru amsaliha, balasannya 1 banding 10. Wa man jaa bisayyi'ah, meunyo geupeubuet nyang salah, geupeubuet dosa, geupeubuet keujahatan, fala yujza illa mislah, han geubalah lé Allah, keucuali nyang seimbang deungon apa nyang ia lakukan. Nyang meunan sayang Allah keu hamba. Pahala geulipat ganda, dosa hana geulipat ganda. Wa hum la yuzlamun. Sedangkan mereka sedikit pun tidak dizalimi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dosa nyang teukeureuja hana tamah-tamah, pahala nyang teukeureuja teungku hana geukureueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Meuseu malam nyoe neuseudeukah 1000, hana geutuléh 100 rupiah. Malam nyoe neutiek lam kotak amal 20.000, teutap 20.000 geutuléh, tapi teupeugah sama dengan deb na Allah geubalah. Nyan na nyang hana meuitong nyang geubalah. Bahkan na keutrangan ayat, "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Bisa jadi teungku, 1000 nyang jijok, gohlom teuntèe 10.000 balasan. Bisa sebanyak-banyaknya menurut kehendak Allah Subhanahu wa Taala dan jinéh harta nyang tameuseudeukah. Pane péng nyan. Tingkat keikhlasan geutanyoe bak tameuseudeukah. Nyan pih Menyangkut dengan pahala yang akan diperoleh. Nyan keuh tamsil nyang geukalon lé Nabi dalam perjalanan Nabi Isra wal Mi'raj bak 27 Rajab jameun dilée, hadirin berbahagia, ya. Ha, nyan nyang geukalon lé Nabi Muhammad. Pegawai datang ngon nyoe, mending meunoe maghrib dakwah. Isra dan Mi'raj. Ha, keumeurat kadang ai kheun lé. Berderma di, nah, beda ni. Jalan Ilahi Rabbi laksana menanam sebuah biji. Berderma di jalan Ilahi Rabbi laksana menanam sebuah biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai 100 biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai 100 biji. Nyan umpama ureuëng seudeukah di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe bak meudoa Allah nyang peumulia geutanyoe mandum, mudah-mudahan mulia dunia, mulia dalam akhirat. Aneuk-aneuk lôn mandum, droeneuh harapan ureuëng syiek bak dayah, bak saboh saát akan beujeuet keu aneuk nyang saleh dan salehah. Nyan mandum ureuëng syiek hana payah tanyong, cit nyan doa. Ibu meudoa, aduen-aduen kak lôn nyang leubeh tuha bak lôn, dan adék-adék lôn, baik agam maupun inong nyang na aneuk ninoe nyang leubeh muda bak lôn. Nyang aneuk droe na inoe, nyan keu nyan lé neujok neumeudoa, lé neumeudoa neujok. Nyan, jameun Nabi Ibrahim geulakée aneuk saleh bak Allah, watée lé geubi geuuseuha geutie untuk pakon mencapai apa yang dia minta kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe talakée aneuk saleh bak Allah, beuna ikhtiar, kon tiba-tiba geujok aneuk saleh, nyoe geulakée ikhtiar. Jalan menjadi anak soleh bagaimana? Laju bak teumpat beuet. Masalah jak sikula, nyan hana lôn bicara ilôn. Nyan urusan ureuëng syiek maséng-maséng. Dan nyan hana geutham. Malah meunyoe meunurot lôn, jameun nyoe ureuëng Islam leubeh carông daripada gob. Meunyoe gob tingkat doktor, ureuëng Islam beuprofesor mandum, bék peungeut teuh. Nyan, hana soe tham nyan. Sikula hana soe tham, bék salah-salah kutép bak lôn. Tapi beuet wajéb. Ya, meunan. Beujeuet aneuk saleh, neumeudoa sabe, "Ya Allah, neubi keu lôn aneuk saleh." Jameun geumeudoa Nabi Daud geumeulakée bak Allah peuet boh doa. Nah, neusimak beugét. Na peuet boh doa Nabi Daud geumeulakée bak Allah dan meulindong bak Allah dari peuet macam. Peuet macam nyang geulakée, peuet macam meulindong. "Allahumma inni as'aluka arba'an wa a'udzubika min arba'in." Ya Allah, lôn meulakée bak Droe peuet macam. Lôn meulindong bak Droe daripada peuet macam. Nyang pertama sekali, ya Allah, neubi keu lôn aneuk saleh. Aneuk saleh, nyang tuha nyoe mandum, beujeuet aneuk saleh mandum nyoe. Ya. Jadi, ya Allah, neubi keu lôn aneuk saleh. Bék neubi keu lôn aneuk watée rayeuk jih, lôn jeuet keu pembantu jih, idheuet-dheuet lôn. Lôn, ya Allah, jipeugah keu pembantu, sementara aneuk lôn jeuet keu majikan lôn. Nyoe lôn tanyong bak droe siat. Na trok ka masa bahwa ureuëng syiek ka na nyang yö keu aneuk? Na trok ka? Ka trok, Teungku. Na trok keunoe, na trok laén, tenang, tenang. Ka trok. Ya, meunyoe nyan ka trok, nyan merupakan alamatus sughra daripada kiamat. Ya, na tanda. Daripada sekian banyak tanda-tanda kiamat kecil, nyan termasuk bahwa seorang ibu telah melahirkan tuannya. Artinya, ureuëng syiek yö keu aneuk, nyoe ka trok. Na aneuk kadang, iwoe malam, seumayang tan, puasa tan, jak beuet tan, sapeue tan, iwoe poh 3, poh 4, ai gatu lé lam rumoh, bak saboh watée keu lé yah. Nyoe jih ka leupah hana lé, ya. Ka lewat, hana takontrol lé. Nyoe malam nyoe meunyoe iwoe, lagée buka pintoe, putôh bak talak, beukeumong. Lalu preh likot pintoe, geujak mak iwoe, peue neupeugah? Ya, poh jih. Kupoh saja malam nyoe. Lôn harab bak droeneuh jangan ka neupoh. Meuneutanyong bék iték rumoh. Ya. Nyoe ka na lam donya, lam donya nyoe, kon bak tanyoe, ka na lam donya nyoe. Ya, kon bak tanyoe ibu, di langét kejadian. Luwa nanggroe kejadian, kon bak tanyoe. Teuwoe aneuk hana meurasa nyaman ibu. Hana nyaman, nyan hana bahagia. Beuleueh that jeuet péng neupeugah. Hana nyaman. Tapi ketika anak tidak kembali ke rumah, merasa rindu, hana iwoe-woe aneuk agam, teuwoe seunang até teuh, nyan boh até, nyan lôn peuleupie até geutanyoe. Tapi meunyoe jiduka, malée geutanyoe macam-macam dum, nyan Teungku meutuah, neumeulindong bak Allah. Ya, maka dari meulakée Allah neubri keu lôn aneuk saleh, bèk neubri keu lôn aneuk nyang watée ka rayeuk jih, lôn jeuet keu jumoh jih. Disuruh-suruh, dicaci, dimarah-marah dan sebagainya. Jih jeuet keu majikan lôn. Aneuk droeneuh, aneuk meutuah, watée ka rayeuk singoh, watée ka meukeuluwarga, ka seunang, bèk watée geujak mak u rumoh, pingan-pingan malam barô neupajoh bu ngon linto bak ma neuyue rhah. Nyoe kana keujadian nanggroe gob daerah Perancis. Kok iya, nyoe peugah-peugah bak tanyoe. Tanyoe na peugah-peugah keudroe, peugah gob tajam tanyoe. Teuma tanyoe keujadian. Ha, peue neuduek, ék neuduek, ék pingan, hana neurhah, hana teupeurhah dah. Na sateue ka tapajoh ulok, meunan keuh. Ha, na ureueng lapor bak lôn. Kamoe teubiasa keunan ureueng lapor tu. Alah, di sinoe hana. Teujaja u laén. Ladôm lagèe kalon musoh, kalon mai. Bu tamah pih kalon, kan tamah lam. Geupeuduek basa. Kadang-kadang na aneuk pat na geuduek ureueng chik kon. Bèk duek inan. Pakon ma, nyan kursi tamu. Nan mantong kursi tamu. Bak tabloe kon cit ka salah phon koi tanyoe. Na kursi tamu bah, nyan mat hana duek, sabab kon jamé mat tanyoe. Kursi tamu ikeue nyang sofa untuk ngon plastik di malam nyoe, ka 6 thon bloe mantong tok. Nyan na kalon nak bal jak-jak rumoh gob di luwa nanggroe. Nah. Hana duek-duek, sehingga mak hana pat jeuet duek. Ya duek di bak dapu deh. Nyan inan duek. Pulang mak dekat tuha, nyan bèk duek inan. Batuk teubiet nyan deuh. Kita lam-lam nyan. Na teuingat di jameun watèe manyak jih. Teungoh-teungoh malam itôh ié, lam ôk ma itôh ié. Nyoe aneuk meutuah lôn peuingat malam nyoe, teumasok ureueng pidato pun teuingat. Kawak peugah keudroe mantong. Nyoe beutôi. Aneuk meutuah lôn tanyong, beuikhlas laju. Na sayang keu ma? Na sayang keu ayah? Watèe beuet tapet mata sinoe. Keupeue pet mata? Nyan deungoe bèk hana muphom teuh. Bèk singoh asai ka beuet ka pet mata. Bèk keulee-keulee, hana ka beuet. Keupeue ka pet mata? Mana deungoe ceuramah keu si. Nyang lôn peugah peue? Watèe beu-o neubeuet. Watèe ka igoda-goda, ka mulai tanyoe dibisik-bisik nyang tidak baik oleh syaitan, ya. Jadi watèe nyan, keupeue pet mata? Nah, neupet mata neureunungkan maksud lôn. Renungkan bahwa nyoe inoe hat mak lôn peukeureuja i rumoh. Nyoe inoe hat ayah lôn peukeureuja i rumoh. Bak sikula meunan cit na. Ipeugah cabot sikula lé ngon. Bolos ya, MMN ya. Ha, dari sinoe keumala, tajak mé honda kudeh keunoe. Dia teubayang dia, "Ya Allah, ayah lôn inoe hat mantong teungoh sibuk japri, teungoh geuboh bajah japri, mak lôn inoe hat teungoh geuteumeue. Masa lôn, lôn sia-siakan buet ureueng chik, nyan lôn pet mata lôn renungkan. Mudah-mudahan hana teujadi lôn tuan, weueh laju keu mak teuh." Lôn hana jadeh lôn jak, beuh, jak bak kam dong kan. Hana jadeh cit, teuingat keu mak, kalon lé gob, lé ngon karôk ie mata jih. Ibayangkan mak jih kadang-kadang ya tumpah gob. Iyue-iyue lé gob, ideuk-deuk lé gob. Yah jih meunan cit kadang mak, ikeureuja bak keudè gob, bang beungoh kalau beujeubuk ka ideuk lé toke. Tapi aneuk ingin bolos sekolah, aneuk hana tiep-tiep beuet. Meunyoe aneuk lôn item renungkan meunan, ini tidak terjadi anakku sekalian. Nyan, nyan maksud lôn. Jadi, droeneuh jak keunoe meuyakin. Deungon peugah mandum, nyang peurintah santri deungon peugah. Beuna lam diri maséng-maséng, meunyoe nyang tinggai mondok inoe cit tuléh bak ulèe, bak ranjang. I come here to be sure. Lôn jak keunoe untuk yakin, not to be doubtful, bukan untuk ragu-ragu. I come here to be success, not to be fail. Lôn jak keunoe untuk sukses, kon untuk gagal. Nyan tuléh bak teumpat éh. Kalon lé sabe, mulang lé kitab. Nyan. Jeuet. Beutôi? Na janji meunan? Na peunteng ileumèe? Ha. Nyang keu nyan nyang peureulèe lôn peugah bak gata nyan. Ho lôn jak, asai kan ka gadôh rumoh. Ilôn malam geuh buet keudroe pekan na. Ka peugleh weue sabe di malam. Ngat kuat beuet, nyan hana meuteumé-teumé. Gara-gara bèk peugleh weue, ya beuet. Ka, nyang saboh ibu. Nyang keudua, doa Nabi Daud. Ya Allah, neubi keu lôn harta, harta nyang bermanfaat keu agama lôn. Bila mana maken neubi harta keu lôn, lôn jiôh ngon Droe, ya Allah, neupeugasien lôn. Nyan hai jeuet meudoa ureueng meunan. Bak neupeugasien lôn hai jeuet meudoa. Kalimat meudoa nyan hai pakai tu. Nyan doa nyang ramé ureueng kheun amin cit. Masalah rezeki tu. Ya Allah. Ya Allah, mudah rezeki. Nyan dideungoe likot rezeki. Amin. Nyan asai deungoe rezeki tetap amin. Lam teungeut jaga. Meunyoe han, hana seuri ureueng doa likot di dalam doa. Na nyang beuet janggot teungoh. Teungoh dalam doa iteumé beuet janggot. Iteumé teupet muon. Kana muon jai that. Nyang jeuet lôn kalon na nyan tanyoe na. Hayeue that dayah meutuah nyoe, nyoe, nyoe guna inoe. Berarti modern that ada, ada joar, ya. Joar nyoe, nyoe bereh nyoe. Untuk bèk payah cupet-cupet muon lé. Nah, seuna wajah-wajah nyang ka meurungkhom lé, oh. Nah, meusiat lôn nyan hana payah habo. Pakon rugoe, asai leumbong singoh moe, asai pri kaya keumawé. Madang lom. Droeneuh pulang ke rumah cewek-cewek yang cantik-cantik, manis-manis, dipoles. Bawah nyan peureulèe tajaga, ya, di beautiful supaya cantik. Jadi ureueng droeneuh je, ya. Padahal kok na nyoe sinoe. Ha. Tapi hana muphom lôn supo, pane, pan, so hana lôn meurumpok, terserahlah. Ya, karena lôn meuceukat muon tadi. Ka. Jadi, ya Allah, neubi keu lôn beuna rezeki, beukaya, geulakèe, geulakèe, geulakèe lé Nabi Daud. Tetapi, meunyoe gara-gara neubi harta nyan tuwoe lôn, ya Allah, keu droeneuh, neupeugasien lôn. Ha, inilah. Tuwoe keu Allah. Aneuk miet dayah meuntée ban trok mak meuikeue rumoh. Ka susah bak keunoe. Bak keunoe ni memang ka lom ka. Meujeuet-jeuet na. Peue dah jeuet mak, tak boleh ya. Kayak meumpang lom ya. Na ureueng na. Ilôn teuingat jameun mak. Geuyue lé abi almarhum gurèe lôn Palu, Palu Sigli. Mita sumbangan lah. Ya, di Pidie, tapi bèk neupeugah benteng daerah pat, sabab Pidie tapi teuh, jadi peugah, apa neupeugah, neupeugah ju. Tamong teuk saboh daerah. Bak saboh kilang padé, kilang padé, teungoh ikot padé. Assalamualaikum. Nah. Lôn masa nyan sikula mantong SMP. SMP kelas sa. Waalaikumsalam. Peue, ya? Peue? Deh, meunan-meunan deh gaya deh. Tasumbangan miyueb keu dayah. Peugah bilék, empat surat geujok lé abi. Mak nyang teungoh na buang demi baca surat, maah lé, hana padé dah nyoe. Nyang teungoh kuet padé. Beumeutuah, teungoh geukuet padé. Nyang pat cahya neuraka empat lôn peugah nunggu keuneuk fitnah. Tapi nyang peureulèe, nyang hana peureulèe, droeneuh ingin tahu pat nyan hana urusan. Hanjeuet jak peumalèe gob, meunyoe meunoe umu mantong hana ukeue keu peulajaran lé. Weueh até, weueh, weueh. Ka gèt meunan pak, meuseu hana padé, ka keuh watèe na padé lôn gisa. Kayée geuh peugah tagisa watèe na padé. Hai padé cit na, memang han geubi. Hana teuingat geuh nyan ata Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah, kon ata geutanyoe. Keupeue hareuta, meunyoe hana rhoh bak jalan Allah, pajan meunyeusal ureueng kaya? Nyang hana meuseudeukah, salah-salah deungoe tu. Nyang hana meuseudeukah, meunyoe lagèe droeneuh nyoe, insya Allah meunyeusal di akhirat. Nah, sabab sabe meuseudeukah. Hana pri-pri meuseudeukah. Nah, tu meunyoe ureueng kriet, meukeudroe hana pajan. Hawa saté geuniet. Peue na gak pajoh? Geuniet. Kalon gob pajoh saté, meunan saté. Kalau geuniet ni. Keudroe hana pajoh. Na ureueng meunan di luwa nanggroe. Tak luwa nanggroe lah, keu bak geutanyoe. Bak geutanyoe ureueng murah-murah that, ureueng murah-murah that. Ulôn bak geutanyoe Pidie, ulôn pui peugah. Peugah-peugah gob video kriet, nyan lôn, lôn lawan lahé batén kon. Man saboh nyan keu lôn jak kon. Peugah video kriet, bu ié kira. Meunyo hana tabi ié, pajoh bu ngon uet. Maksud bu ié kira, meunyo ka trok watée bu tajak bak rumoh ureuëng binéh, di geubi bu. Nah, nyan nyang beutôi. Arti bu ié kira, nyan teumpo keu kira, mangat bék deuk jamé. Nyan palak ngon ilôn nyang peugah nyan. Man saboh nyan ka lheueh teumeungon ureuëng, man tanyoe hana takheun-kheun keu gob. Nyan teungoh ikheun keu tanyoe. Ya kan? Neukalon keudroe. Nyan kalau bela saban lôn ureuëng Pidie kan. Nyan kon, kon cit. Nah, jadi kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka lheueh. Harta nyang na bak geutanyoe singoh di akhirat menjadi kayu bakar, geupeugah keu kayée teut geutanyoe meunyo na rot bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Kon nyang peutakot droeneuh ibu meutuah. Masa dakwah peugah nyang kon-kon, teujeuet singoh tanggong jaweueb ngon Allah di akhirat. Nyan, asai gurôk bak jalan Allah sabe-sabe, hana masalah. Mampu bék lé tamita raseuki, han jeuet cit. Nyang geucela lam agama. Bukankah Nabi juga ada yang kaya? Nabi Sulaiman kaya, hana masalah. Kan? Sahabat Nabi Utsman bin Affan kaya, hana masalah. Yang penting beubeutôi kekayaan nyan yang tamiliki. Karena masalah harta singoh dua macam keudéng, dari mana ke mana kau belanjakan. Nyan pasti terjadi, ibu meutuah. Oi, lôn hana aneuk, Teungku, keupeue kujok bak dayah? Hana aneuk, aneuk hana. Nyang kajok cit. Nyang keupeue keudroe teuh di akhirat. Nyan, nyang meunan. Oh, hana geulakée bak lôn. Hana meucéh geulakée. Nyan. Bék meunyeusal singoh, watée ka papa meunyeusal. Hana sempurna lé. Baru teuingat teuh, adak na péng lôn kon kubi cit. Neumeudoa beuna lom kubi keulai. Meusoe malaikat, kuturi ka keuh. Nah, nyang keubah meunan. Jadi dua macam. Meunyeusal ureuëng teuga hana ibadah watée teuga, watée sakét. Nyang neusimak, neukue punca ija. Enteuk neuulang-ulang bak ureuëng nyang hana meuteumé ija. Meunyeusal ureuëng teuga nyang hana ibadat watée sakét. Meunyeusal ureuëng kaya hana meuseudeukah watée gasien. Nyan pasti ya. Nyan lôn tanggong jaweueb haba nyan donya akhirat lôn tanggong jaweueb, kon haba keu gura. Meunyeusal. Singoh neukalon di akhirat. Ureuëng-ureuëng nyang geupeuleumah amal lé Allah Subhanahu wa Taala, "Hai fulan, itu amalmu." Manakala seudeukah droen jai that-that, mantong geuklik di akhirat. Mantong geuklik. Geukalon jai that-that sumbangan, tapi masih menangis. Pakon geuklik? Geuklik, gobnyan meunyeusal maunya lebih besar, lebih banyak. Pakon han beu le lom jameun keu meuseudeukah. Nyan bu. Ureuëng le meuseudeukah mantong meunyeusal, apalagi yang tidak sama sekali. Nyan, maka yue meugah tanggong jaweueb abai. Kon gura ibu meutuah. Nah. Maka watée sehat, manfaatkan sehat. Ban neudeungoe su azan, di meuseujid meutuwah nyoe, meuseujid Cuku Lagak ka? Hah? Ka Cuku Lagak ka meuseujid geutanyoe. Model neukalon keu bangga. Jameun lôn pidato yue gohlom teurombak nyoe. Uroe nyoe alhamdulillah, meuseujid beunyaman teuka ibadat keu Allah. Ya kan? Tamah lagak, alhamdulillah. Tapi dijak. Masjid merupakan salah satu kendaraan untuk menuju surga Allah Subhanahu wa Taala lewat titian Siratal Mustaqim. Mana dengar suara azan dikumandangkan, mari kita bergegas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan sunat beurayeuk su peunyari. Sunat beurayeuk. Jameun Bilal geuyue éh bak teumpat manyang geuyue éh lé Rasulullah. Geupiléh lam kawan Bilal, Bilal bin Rabah. Beliau nyan suaranya nyaring, suara rayeuk. Keupeue? Tujuan jih mangat meusipreuk suara jideungoe lé mandum ureuëng. Itu adalah seruan untuk mengingat Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Uroe nyoe ka na tawa, hana paék lé ureuëng. Tapi tawa watée treun ureuëng miyueb. Nyang meunan asumsi jih. Maka nyang geupeugah lé Menteri Agama, Yakub, tanyoe hana payah ikot. Bila peureulée, tamah tawa. Ipeubuet su, yue tamong miet u dalam. Nyan hana laku bak geutanyoe. Ubé raya tabang na ureuëng nyang hana deuh deungoe. Nyan bukan? Na nyang na deungoe, tahu bukti? Ka lheueh seumayang gob geutanyoe. Na bangga. Nyan, nyan deh. Ubé raya tabang, ureueng nyang kureueng peundengaran hana geudeungoe, hana geudeungoe umi. Peulom tapeuubeuet, ya hana geudeungoe lah. Peulom ureueng klo. Masa su azan ka u dalam. Ubena su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mubak pula, kan? Kon nyan. Yakut salah urus. Hana meupeukeureja droeneuh nyan. Sebenarnya tingkat menteri kon nyan buet, nyan urusan bineue. Yakut, Yakut. Ya, kita azan justru nyan sunat nyan. Apa dia? Weh, tadi dia peugah hukum barang keuho galak-galak tadi. Hantai je. Ya? Sunat membesar, mengeraskan suaranya. Suaranya nyaring. Maka neumita aneuk-aneuk dayah, aneuk-aneuk dayah bak tanyoe nyang ka lheueh neupeurunoe, nyang peue suboh lom, nyang suboh beubeda lom, irama beuseundu suboh beubeda ngon maghrib. Baik, meunyoe beuet su, cah di deungoe. Suboh hana tapeubuet su, ubeuet keudroe. Tanyoe bana beudoe beuneuh raya suboh. Meujampu lom tanyoe tukang piep rukok, gelung, belum peugah-peugah gelung. Nam droe ureueng tuha. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi banua diwan ni deh, aneuk droen, aneuk droen, boh até ibu dua, abang dua. Hayya 'alas shalah. Ubah deungoe, lôn tanyong sikrek. Naik darah gara-gara deungoe azan. Hana, Yakut. Yakut, Yakut. Na merasa terganggu ngon suara azan? Kala matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Kon duek ganggu gob. Ureueng sakét teuh azan, peugah bak aneuk neuh, "Keupeue siat peudeungoe azan?" Cicém teungoh ipo teungku, pelan terbangnya, karena azan mulia sekali. Riyeuk teungoh kram-krum lam laôt agak sopan. Angén meunan cit lambaiannya agak sopan. Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi. Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupandang lepas samudra luas, betapa besar kudratnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Hadirin berbahagia, pernah lôn kalon saboh masjid di luwa nanggroe. Nyoe beutôi di luwa nanggroe. Peue masjid? Bak thon 2017. Lôn kalon di Jerman, di Hamburg. Towa jih dalam, di dalam memang. Jadi watée kamoe dari Belanda menuju Jerman, watée trok keunan u Hamburg, watée kalon towa di dalam, kemudian tanyong bak pengurus masjid, Pakon toa jih di dalam? Ipakèk peurdam lom lam cit. Jawaban mereka adalah, dilèe u luwa cit toa jih peugah. Pakon uroe nyoe ka u dalam? Karena pengaruh jih bak saboh watèe, watèe nyan suara azan begitu hebat, begitu merdu suaranya, nyaréng that iazan bak meuseujid nyan. Ureueng-ureueng lam kantô iteubiet, Teungku. Aneuk-aneuk muda, bapak-bapak keluar kantor mendengar suara apa itu. Akhirnya aneuk-aneuk muda Jerman dan na ureueng-ureueng ka syik-syik teupeungaruh keu agama Allah, itamong Islam. Iya pemerintah, maka yue som teumé. Nyan meunan hai aku. Maka dudoe, dudoe hadirin berbahagia, ipeutamong dalam. Di Belanda, lawét nyoe, selama Covid, nyan le ka miet ka u luwa nyoe. Nyan beutôi. Ka u luwa gara-gara nyan. Lôn tanyong bak droe, na trép azan? Meuninggai ureueng gara-gara azan. Watèe meuninggai baru azan. Itu baca. Nyan adalah kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Watèe Allah geubri peunyakét keu geutanyoe, sikap geutanyoe, watèe geubri bala geutanyoe, sikap kita adalah solusinya mendekatkan diri kepada Allah. Kon peujiôh-jiôh droe. Maken tapeujiôh su mé, maken nyoe alasan. Hana jak doa jamaah. Hana ada teupeue peue na ibang, peue na ibang. Pakon meunan? Miet ka isak lantong. Bila teubeut su, tatamah, peubeut su miet lom, meunan tasak dalam lom. Bena su. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Lagèe rumoh tu. Nya, ka. Ureueng teuga bunoe mi. Ha, nyang teuga bunoe. Makanya keubeuleuh Nabi, "Wa sihhataka qabla saqamik." Sehatmu jaga sebelum sakit, sakitmu. Pula ureueng nyang peunyakét jai that keu lôn. Ya, lôn ya si kaum sawan. Peunyakét. Pane peunyakét? Jawaban jih neudeungoe beugöt. Pat asai peunyakét? Asai peunyakét dari dosa manusia. Pat peunyakét asai? Dari dosa manusia. Maken le dosa, maken le, maken canggih dosa, canggih nyan jeuet neubuktikan. Jameun ayah meutuah cubang lôn, ureueng main judi lé. Beuladeh krueng, bubek kalon lé ureueng gampông. Jangankan ié lé aneuk, malée ngon tuan, malée ngon adék ipar, malée ngon cubang, gobnyan bèk teupeue judi. Geusom habéh-habéh. Uroe nyoe pat tasom. Lam keudè kupi bak taduek-duek ka bloe, ka chip. Judi online. Geutanyoe-geutanyoe hana tajak duek seumarangan lé. Karena gob eu api, tanyoe eu api, mungkin nyan. Kiban peugah? Jameun galak peunyakét. Ureueng jameun pacaran hana lagèe ramé inoe. Asai kampri ka jeuet jameun. Empok sibuleuen sigoe sih. Idéh sidroe, na sidroe. Pat tajak? Kalon bijèh. Drah hana jak. Apa? Nyan sép nyan, sibuleuen itu. Dah hana meurumpok lé jeuet. Mah, beuh, hana that bangsat meunan ureueng chik tanyoe jameun. Baik ureueng chik droe maupun ureueng chik lôn. Hana that bangsat meunan. Inoe, walaupun keu aneuk tanyoe, keu doa bèk aneuk tanyoe, tanyoe dah, tapi dah doa bèk tanyoe. Cukup palo-palo akan, gli tu. Nyan eu lawét nyoe lôn kalon ilôn kan, ipeuleumah lé ngon ilôn, dan lôn deh hanjeuet lôn. Ipeuleumah TikTok lé lôn. TikTok pun tok ti. Ipeuleumah na nyang lahé-lahé that ka aneuk-aneuk inong Aceh, ya Allah, bak TikTok. Nah, awak aku, keunoe kajak lagi. Meutanyoe agam hana tapi astagfirullahalazim, ya Allah, bukan meunoe keu bansa lôn. Nyang keu meunyo lagèe-lagèe ka kuto, ka jorok, meunan teugeubri bala lé Allah, ka buet-buet, teun nyoe teupeu. Sesuai ngon buet, ngon buet tanyoe. Ilôn hireuen nyan bandum kalon, nyan. Kok meunoe sinong nyoe. Maka jih aneuk meutuah gata ka jeuet bak teumpat beuet meutuah. Bak adat ka seulamat bila Allah. Tasayang keu ureueng chik nyoe. Kiban kah? Kiban kah? Selingkuh kiban ureueng nyan. Bangga selingkuh. Meuhana selingkuh hana ayo deh. Nya, keupeue tatasot tapi. Beugantoe-gantoe lah lagèe luwa nanggroe. Ata nyoe pakai sijih, sijih pakai sijih. Hai, hai. Geulanteue meunyoe teungoh teungoh-teungoh bèk neupancéng beuh. Bèk neupancéng geulanteue. Budoe geulanteue habéh dulu. Bèk tapeugah tanyoe, bak u gampang icak. Nyoe tanyoe lumpok that ipajoh. Nyan kalon buet kan. Umi meutuah lôn peuingat keu droeneuh kon. Meu'ah umi, kon kureueng adab lôn meutateuh keu ureueng chik lôn, na ureueng chik lam kon. Kon. Nyoe keunyataan uroe nyoe. Kiban meujudi nyoe kalon. Maka jih hana cara laén keucuali agama solusinya. Watèe-watèe lagèe nyoe umi meutuah, beutoe ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Beukayém zikir bak meuseujid-meuseujid. Lheueh-lheueh salat. Oh, mengganggu gob seumayang. Hana masalah. Meusé na ureueng masbuk meulhèe droe, ya. Peulan dulu, watèe ka habéh, tamulai dah hana peue jih. Ma ureueng seumayang kon hana reuncana gak mengganggu, gak mengganggu, gak ganggu gak. Ureueng meuratéb kon hana reuncana gak peukaru ureueng seumayang. Ureueng muazin, meusidroe muazin lam donya nyoe hana reuncana watèe geuazan mangat karu gob. Nah. Hana, kecuali ureueng pungo. Meunyoe pungo hanjeuet muazin. Nyan bèk-bèk teupeungaruh ngon haba-haba gob. Hana kalai gob. Maka jih agama droe jaga keudroe, rumoh droe jaga keudroe. Hana mungken gob jak sampôh droe rumoh droeneuh. Jaga, jaga sendirilah. Agama droe jaga keudroe. Agama lôn jaga keudroe. Agama geutanyoe mandum jaga lé geutanyoe. Hana kalai gob putra peugah awak nyoe. Nyan si Saifuddin. Saifuddin, Pendeta Saifuddin, aneuk Teungku Hin. Saifuddin, hai Saifuddin. Nyan si Pudin aneuk Teungku Hin nyang putra peugah. Ipeugah lé si Pudin aneuk Teungku Hin, ayat Quran payah cabot 300 boh ayat. Karena menceritakan tentang radikalisme. Nyang geuyue prang ureueng lé Allah Subhanahu Wa Taala. Itu ndak bagus, cabot saja. Ipike lé jih, mudah that tacabot nyan peue kanun. Ha? Meunyoe pat kanun, tarapat ngon DPR, cabot, selesai, kok lé ka teucabot. Quran ngon soe tapeugah rapat? Taundang Jibril. Han puléh-puléh pungo. Nyan mi bukti, bukti nyang peugah-peugah lé abu-abu, lé ulama, lé kan ka trok. San-san peugah, boh pané mungken, nyan ka mungken lagoe. Nyan galak. Ayat Quran yue cabot. Nyan teuk kadang ukeue yue cabot lom ayat Jumat. Bèk lé bajèe Jumat ureueng gadôh watèe. Iya teulom ukeue yue cabot lom ayat nyang memerintahkan puasa Ramadan. Kapreh puasa ayat nyoe. Nyan lé ureueng bansa teurimong ju. Ka bèrèh, cit lagèe nyan. Nyan kon hana mungken teujadi meunyoe ka toe kiamat. Maka selamatkan diri, selamatkan keluarga daripada apui neraka. Inoe teumpat ibadat. Jak sikula, jak sikula, woe sikula jak beuet aneuk meutuah, dang-dang nyang gata jeuet keu peumimpin rumoh tangga. Ureueng nyang mantong mita péng lé ayah, mantong geurawat gata lé mak, patéh haba ureueng chik neuh. Ho najak peugah bak mak, ho najak peugah bak ayah. Meunyoe sinoe bak dayah tadeungoe haba gurèe, meunyoe di rumoh tadeungoe haba ayah, haba mak, nyang bi bu tanyoe mak, haba mak tadeungoe, dan nyang bi bu, nyang mita bu tanyoe yah, haba yah tadeungoe, bèk tadeungoe haba gob keucuali keu meunyoe salah hanjeuet deungoe. Nyang wajéb deungoe haba ureueng chik aneuk meutuah, nyang wajéb deungoe bak dayah haba gurèe. Gurèe hana geupeusesat geutanyoe. Insya Allah hana mungken teujadi nyang kon-kon. Nyoe meunoe mak. Maka jih lôn ulang-ulang, keuseumpatan nyang geubri lé Allah gunakan baik-baik, yue gohlom tawoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe perubahan, meuubah udép nyang sabe-sabe meuubah. Lôn meuubah. Kiban pula lôn meuubah. Ureueng jih mantong maya-maya lôn. Lôn ka sajan abu. Abu mantong sehat dan teuga that mantong. Awai that lôn sajan abu. Mantong teuga that abu. Ilôn pih mantong cacat that. Inoe lôn ka laén meupulo abu. Nyang geukheun perubahan. Droeneuh nyoe, Ibu, 5 thon nyang ka u likot, droeneuh aneuk dari sidroe mak. Lam thon nyoe, droeneuh pih ka na ureueng hôi mak, kan hôi. Mama, baru teuingat, ka jeuet keu ma awai. Nyan perubahan. Padum-padum thon ka likot cuba, droeneuh murid dari seorang guru. Hari ini anda pun sudah jadi guru. Droeneuh ka jeuet gurée. Uroe jih kan droeneuh murid gurée. Droeneuh uroe nyoe pih ka na murid. Anda juga guru. Ini perubahan. Ini namanya al-hayatul faniyah. Sabe-sabe mubah. Yang tetap usit, perubahan itulah yang tetap. 5 thon nyang ka u likot tanyoe mantong rapi goe. Lam thon nyoe, pajoh agar-agar mantong ambil batas gitu aja. Ya kan? Thon nyang ka u likot, tanyoe mantong bebas makan. Artinya mantong jeuet pajoh si manok, si iték, apapun boleh. Asai nyang haleue, silakan. Tapi baru-baru nyoe ban jak bak dokto, mulailah dilarang. Bu, meunyoe menurut penyakit yang ibu derita, droeneuh udeueng wak tapajoh lé. Ya hana awak jeuet dok, hanjeuet sih. Nyang namanya udeueng hanjeuet, na awak, hana awak dah sama. Keureupuk angén hanjeuet pajoh. Keureupuk udeueng hanjeuet pajoh. Man keureupuk mulia, iyup bak hanjeuet dong. Kontak maté. Peulom bak geutanyoe Pidie. Bak geutanyoe Pidie. Jeunurok bak mulia. Ya kan? Ya, kelebihan geubri tanyoe Pidie lé Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Ka watée hanjeuet pajoh, hanjeuet pajoh ibu, ka lheueh tapajoh baroesa. Bék nyesal. Ka lheueh lôn pajoh baroesa. Meunan mantong penting, kan? Nanti tengok hana stres tu. Sapeue hanjeuet pajoh lé? Péng kôb jan. Umong sigunca bijéh. Pabrik nyang teudong lhée boh. Nyang jak-jak limong boh. Mangka boh nyang jak-jak gawé arô malam. Trok teungoh bang Maghrib, teungoh tumtong. Moto lam garasi berbagai merek, peuet unit, peuet boh. Lam umong nam boh moto bu. Keupeue? Hanjeuet pajoh lé sapeue? Jai that teupeue lé dokto hanjeuet pajoh, hanjeuet pajoh, nyoe hanjeuet pajoh. Droe kacang ijo hanjeuet pajoh. Kacang kunéng, namanya kacang-kacangan udah nggak boleh. Hanjeuet pajoh. Ah, bèk iték meusé hanjeuet. Bèk iték tabeue, bèk iték hanjeuet tabeue meusé. Bak manok, bak manok mirah jeuet, nyang putéh hanjeuet, nyang mirah hanjeuet. Jadi karena le that peugah hanjeuet meutatée nyang dok, nyang jeuet meutatée peugah. Karena nyang hanjeuet le that. Nyang jeuet pajoh ôn paku, maka pupat. Serat ekor nalien dum rupa. Ya, maka ingat sehat sebelum sakit. Sumbang harta selagi sebelum papa. Wa ghinaka qabla faqri. Nyan meunan ibu meutuah nyang berbahagia. Watée nyan tanyoe ka sakét-sakét, bapak meutuah, peue lom tanyoe jai péng, inong teutari. Harta jai that. Tanyoe ka tatutoe ék siuroe 12 goe. Nyang keupeue lom, hana lé. Hana lé teungku eu. Ya kan? Oi, inong lôn seutia teungku istri. Hai, habéh seutia paléng peutimang nyan saboh semester. 6 buleuen. Meunyoe siuroe 12 goe tatuek ék, hana tatupat mita inong nyang saba. Lam 100 hana meurumpok sidroe. Beurigée nyan sit. Hayeue that peurumoh-peurumoh Nabi Ayub teungku. Itinggai Nabi Ayub inan. Jih Nabi lom. Peue lom tanyoe nyang seumpat ureuëng lét Nabi? Jih Nabi lom itinggai. Hanya Siti Rahmah satu saja yang bertahan. Nyan pih karab goyang cit dudoe. Sampai keu lé Nabi Ayub, "Udahlah, kalau kamu juga keberatan, nggak apa-apa, pergi aja." Nyan meunan. Itinggai, hadirin berbahagia. Pulang muda. Nyan masa nyan teungku, peuthée droe biu. Kamoe bah, ladôm jadi jauh keu beulikot. Mata beulikot. Nyoe tingkat lôn mantong. Ilôn gohlom that tuha, tapi hana muda lé. 53 thon. 53 thon. Nyan teuh taduek meunoe, buet hana buet sapeue, tapi meusén beutôi dalam. Nyan tanda apa? Nyan SMS malaikat nyan. Taduek keudroe, hana tapeugah sapeue, sapeue tanda keureuja. Tapi, nyan. Bék meunyo. Jangan sempat menyesal. Malam ka trok malaikat maut. Sampailah waktu ajal kan datang, malaikat maut segera menjelang. Dicabut nyawa tiada terbilang, sakit terasa alang kepalang. Mati itu terlalu sakit, di dalam kubur terlalu sempit. Ulat dan kala datang menggigit, papan dan bumi pula menjepit. Keunan bayangkan, pemirsa. Tidak duduk sidroe inong nyang seutia nyang hana ya inoe dua. Teubayang tanyong. Icok saja awak inong lé gob han ikeubah. Daleh ci awak inong cantik lagèe Putroe Barido. Ngon turi Putroe Barido, hana manyak-manyak Barido. Ureueng jameun turi ureueng peucaya kaya. Putroe Barido. Nyang lagak that ureueng. Lalu Syahrini. Mai tanyong meucoh hai dakeuh lé, padahai ka cukôp mangat kheun coh, tapi hai dakeuh. Coh hai dakeuh lé. Kai coh inong, icoh harta. Nyan. Putra saja, putra nyang na tinggai. Si peugah, peue na nyang tinggai peue? Si seubut, peue na nyang tinggai, nyang tamé sajan peue na? Aman, laén. Ha? Ka meuninggai, tapi kok kuman rasa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Istri. Bah lôn meutamé gob. Saya maghrib. Beliau tinggai teumpat, tinggai donya nyoe menuju Allah. Bak Allah di rumah sakit. Soe meunan, Teungku Istri. Inoe ka meuninggai. Nah, hai Teungku Istri lom. Puji, hai. Puji, hai. Manyét. Hana soe keu lé toke, tukang, teungku, bapak, bos, om, cece, apa sangga ada. Ka meuninggai. Jideungoe lé ureueng ka meusapat u rumoh, hai Teungku Istri ka meuninggai, Teungku Istri ka meuninggai, Teungku Istri ka meuninggai, ka peunoh rumoh. Ka peunoh rumoh. Tanyong lé sidroe ureueng, "Manyét peue peudumpok?" Nyan ka meulé. Manyét, insya Allah, 43 ka trok rumoh. Ka meusapat ureueng u rumoh, jitamong ambulan. Jitamong ambulan, beudôh Teungku Imum kheun, "Eh, pat ka trok manyét?" Hana meusidroe ureueng kheun, "Ka trok Teungku Istri." Pakon hana kheun, pakon hana kheun ka trok Teungku Istri? Karena meunyoe Teungku Istri jiwoe keudroe. Kheun lé Teungku Imum, "Oh, ka aneuk, keuluwarga, aneuk-aneuk ho, ninteh ho, adoe aduen ho, masyarakat ho, aneuk muda, nyoe Teungku, peue trok manyét?" Meusidroe na ureueng kheun, "Peue trok Teungku Istri." Pakon hana kheun peue trok Teungku Istri? Karena meunyoe Teungku Istri mantong jeuet keu keudroe. Nyan jawaban jih kan? Ka beutôi. Ka beutôi. Peue keuh ulèe ilèe, iku ulèe. Meugeunérek, meusalah, meucupet bak mat, hana daya lé. Dulu kamoe sombong, geukheun lé Allah. Ureueng jih ka that. Ureueng nyoe ka kaleumo. Mana suaramu yang lancang? Lidahmu sudah kaku. Hana lé. Ka that lé. Ka geuduek dalam kama. Nyang inan keuh mi laba aneuk meutuwah droeneuh. Beurangkapeue aneuk. Nyang duek nyan. Ngon peue preh yah, Yasin bak jaroe. Seumayang ka na bak tuboh. Lagèe nyan geupeuduek manyét. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Agam inong na teuduek aneuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Walau ie mata sidroe, nyan baca. Nyan keuh nyang laba meudoa. Neuteumé rasa deungon insya Allah, aneuk droen akan meudoa keu droen. Inong nyang teupeugah tari bunoe, bak ulèe. Alah, cuk, bang. Lôn tinggai sidroe. Sampai até neutinggai lôn pun, sampai até pun buet droe dah. Hai watèe uroe nyan beurangkapoe inong saban lah, teumasok inong ureueng pidato. Uroe nyan siat, moe lé siat, ya kan? Ya, pastilah mampu tamoe. Hana desya tamoe. Na dosa nyang moe. Na nyang moe dosa. Kiban. Menyesali seolah-olah buet Allah salah. Pakon wai can cok lakoe lôn. Iba binéh rumoh 17 thon ka sakét han cok. Nyoe kumpul lom rumoh nyoe, bang kupeugöt mantong, kumpul lom moto nyoe, kumpul lom rumoh nyoe. Ya peusahong ngon Allah. Toh hana deungoe-deungoe keu lima-lima. Kah, kah, kucok. Nyang meunan ureueng syiek lé berbahagia. Semua geutanyoe mandum daya akan tawoe bak Allah yang namanya Al-Hayatul Baqiyah. Makanya udép nyoe siat mi dalam udép nyang sejati. Wujud geutanyoe nyoe wujud idafi. Meusadia geutanyoe bak wujud nyang hakiki, yakni Allah Subhanahu wa Taala. Nyang wujud idafi nyoe wujud bayang-bayang nyoe. Wujud bayang-bayang. Singoh beutôi udép pajan? Watèe meungembus nafas nyang terakhir, nyan barô udép ka beutôi. Nyoe gohlom beutôi udép, gohlom. Peue alasan? Mantong maté dikeue. Soe nyang udép, nyang udép wajéb maté. Na ureueng tanyong bak lôn, supaya bèk maté-maté kiban cara Teungku Idris? Bèk udép. Nyan. Ka, ya. Ka. Kai mo ureueng inong. Alasan kenapa boleh menangis? Geupeugah lé Nabi, air mata itu kasih sayang. Ya. Nabi keu na geumo watèe Khadijah woe bak Allah dan trép ibu. Oh, nyan malam sibuleuen keu teuingat rhot lom ie mata. Lén teuingat lom rhot ie mata. Brat that meukuman gaséh Nabi ngon Khadijah. Pakon? Karena beliau orang yang pertama sekali mengikrarkan syahadat, yang bantu Nabi perjuangan dalam segala bidang, termasuk péng yang paling pertama lé, materi, benda, péng, geujok. Oleh nyan, kasih sayang Khadijah keu Nabi, cinta karena Allah, bukan karena ganteng Rasulullah, kon faktornya. Karena ada kebenaran pada diri Rasulullah yang sementara watèe nyan hana bak awak laén. Nyang meunan, maka Nabi galak that kepada Khadijah karena cintanya tulus sekali. Watèe Nabi geuwoe hék-hék dalam perjuangan, geudong bak pintoe. Walaupun dalam keadaan leumoh, kurang sehat Khadijah, tetap geupreh suami bak pintoe. Geudong bak pintoe, geulayani suami geudong. Kadang-kadang geukheun lé Rasulullah, "Khadijah, sudahlah, ya istirahat meutuah, ya istirahat, ya piôh hai." Pakon Khadijah, Rasulullah, lôn kalon droen lagèe meuha-meuha that, lagèe hék, lagèe pucat, lagèe weueh até meunan. Geupeugah lé Nabi, "Biasalah Khadijah, watèe tadakwah tapeugah awak nyoe han tabi seumah patong beurhala lé, tapeugah nyan sesat, seumah Allah, ureueng ceumooh, na nyang rhom batèe, na nyang teunak, na nyang raya bah." Peue geujaweueb lé Khadijah? "Ah, itu biasa, Muhammad. Nabi-nabi dulu juga begitu. Nabi-nabi awai diusé lé kaum geuh. Tapi lôn yakin Muhammad meutuah, droen han geubiarkan meunoe lé Allah Subhanahu wa Taala, bak saboh saat droen akan jadi pemimpin umat nyoe." Diék seumangat Nabi. Memang Khadijah itu pelipur lara, tempat curhat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jih watèe ka geumeukawen laén Nabi, Khadijah ka doa bak Allah. Sabe-sabe teuingat rhot ie mata. Air mata adalah kasih sayang. Jeuet moe ibu. Malah nyan droen maté lakoe hana neumo. Jeuet keu fitnah, beuh. Pakon? Karena ureueng inong laén jijak u rumoh droen, watèe lakoe droen maté, ka jak eu lakoe droen, jak eu droen. Jukai-jukai, ha? Nyang toh lé inong nyang toh. Ha? Inong almarhum itu. Nyang bak ulèe nyan, nyang pakai kerudung hitam nyan. Aneh, pakon? Hana imoe. Nyan, dicupo nyan. Oh. Teungoh geuadé padé, geukeubah padé, geupeugah nyan bagoe. Peue na kateupeue kah? Hana. Aneh nyan Teungku Isri. Pakon? Meuninggai Teungku Isri hana imoe. Man saboh nyan ya peugah. Nyan ureueng tanyoe kok galak ateueh bak-bak buet malèe nyoe. Tadi peuntek padé maksudnya, watèe tawoe maksud padé ka habéh pajoh manok, hana masalah. Teungoh tadi pliek-pliek pajoh lé asèe, hana masalah. Yang penting heuet tanyoe beuteucapai. Nyang keujeuet droe nyoe bèk meunan mi, lôn khawatirkan meunyoe nyan, nyan han meurumpok malam qadar nanti bak buleuen Ramadhan, nyang ka likot bak Lailatul Baraah, orang dapat ampunan, tanyoe hana. Makanya ata lagèe-lagèe tinggalkan, kikis habis, kalau perlu, bèk lé meudieng ata lagèe-lagèe depan. Jadi, moe jeuet dengan alasan karena sayang. Beu lôn tanyong bak droeneuh kon. Meuninggai gurèe até. Rhot ie mata peue han? Rhot, nunggu aneuk geuyue, tapi rhot ie mata. Apakah itu dosa? Ndak. Nabi cukup le rhot ie mata teungku watèe kalon Saidina Hamzah terkapar lewat perang Uhud, dikoh-koh tuboh mi meutuah, dican-can, disuet até, disuet jantong, disuet pruet. Soe buet nyan? Buet sidroe ureueng inong Hindun binti Utbah bin Rabi'ah. Dada Saidina Hamzah dikoh-koh, dican-can lé sidroe aneuk musoh Allah Subhanahu wa Taala, aneuk Abu Jahal, yaitu Ikrimah bin Abi Jahal. Disuet até ngon jantong dan asoe pruet lé Hindun, aneuk Utbah bin Rabi'ah, inong Abu Sufyan, imamoh-mamoh pakon, karena yah jih maté lam perang Badar. Watèe geukalon tuboh Hamzah ka lagèe nyan mi, ka terkapar, kemudian dipotong-potong, ka jeuet keu manyèt maté koh-koh, rhot ie mata Nabi luar biasa. Jeuet rhot ie mata. Nyan mi pelajaran, kan? Meunyo leubeh gèt, ie mata ru laju, doa kirém lam, meunyo neugaséh serta neusayang, neucok Al-Qur'an, doa neubaca, neulakèe tulông, neulakèe amphon bak sidroe Tuhan cut abang, beuamphon dari segala dosa. Dosa lahé, dosa batén, dosa jaroe, dosa gaki, geuseungaja atawa hana, oh Tuhan, neupeuamphon sigra, oh Tuhan, neupeuamphon dari segala dosa. Tapi kon meunan nyoe keu manyèt. Nyan ceramah. Bèk deuh ban na manyèt ka meunan nyoe, oh Tuhan. Udép manyèt laén teuka. Buka mi. Padum boh ka doa Nabi Daud? Na deungoe lé, ya? Padum boh ka doa Nabi Daud? Nyang keulhèe. Nyang keulhèe doa Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang salehah. Bèk neubi keu lôn ureueng inong nyang peubagaih putéh ôk lôn gohlom trok watèe." Panyang lakoe dum putéh ôk gara-gara ureueng inong. Teubiet luwa kan, pèe-pèe ulèe kan, pèe-pèe ulèe keu ngon, teuh ngon, peue lé dah. Lé inong hai ukil kan? Putéh ôk roh. Peue lé? Kok miet-miet. Peue lé jok betek jok tadi? Hai betek tadi, yue tumbok bak tala. Ibu, nyoe doa Nabi Daud beuh, kalau akheun geuran beuh. Meuseu na mubalek peugah leubeh le keu ureueng inong, tanda mubalek nyan sayang keu ureueng inong. Bukan benci, bèk salah muphom droeneuh. Sabab meuseu lôn, lôn peugah nyan karena lôn benci keu ureueng inong, enggak mungkin lah. Karena peurumoh lôn ureueng inong, ilôn na mungken ureueng agam ureueng inong. Mak lôn inong cit. Apakah lôn mungkin bak peuhina mak lôn? Hana mungkin. Ma peukeujeuet lôn peugah meunan? Lôn that-that teungku, ureueng inong teungoh lam nuraka, Nabi peugah keu lôn ibu meutuah. Keu lôn. Cuma nyang peureulèe tameudoa, droeneuh mandum di sinoe malam nyoe beujeuet keu asoe syeuruga nyan sagai. Nabi peugah ibu, nya. Watèe Nabi geuwoe mi'raj, geuduek ngon sahabat. Geupeugah lé Nabi, "Saya juga pernah diajak berjalan melihat surga dan neraka. Singoh hai sahabat lôn, singoh di akhirat, asoe syeuruga rata-rata ureueng agam niet ureueng inong. Asoe neuraka rata-rata ureueng inong niet ureueng agam." Nyan jawaban Nabi. Sampai teukeujot sahabat, "Ya Rasulullah, apakah mereka tidak taat? Ureueng inong peue hana taat sehingga le that lam neuraka?" Geujaweueb lé Nabi, "Bahkan lebih taat mereka daripada kaum laki-laki." Cukup objektif jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang beutôi. Tidak peugah peue, le ureueng inong. Majlis taklim, le ureueng inong. Pakat zikir, le ureueng inong. Nyan bukan? Ureueng agam halangan. Ya? Ka meubalek teungku, dunia terbalik. Biasa ureueng inong meuhalangan, nyoe ureueng agam meuhalangan. Ayah, ayah, ndak ada ya. Ayah meuhalangan teungku. Jadi kamu tukar pakai Softex. Tapi pakon, pakon, pakon. cit awak nyoe jeuet keu asoe nuraka, padahai leubeh taat wanita itu dibanding laki-laki? Peue jawab Nabi? Hunna yakfurnal ashir. Kaum Hawa itu sedikit sekali yang mampu berterima kasih kepada suaminya. Nyoe jawaban. Ureueng inong hana carông sagai terima kasih keu lakoe. Nyang ka ibi nyang nyoe, nyang hana, nyan, nyan. Ingat saya. 10 boh permintaan. 9 boh ka geulayani lé lakoe. Peue na geuyue bloe? Geupeumalée droe, geumutang, geuteun deuk, rukok geupeukureueng meunyo geuyak ureueng rukok, pakriban cara rumoh tangga beuaman. Sikureueng macam ka geupeunuhi. Saboh watée memang hai geupeunuhi, nyoe na ureueng, droeneuh bék kengkeu neuduek keu droeneuh. Maksud jih meunoe na tingkah ureueng inong meunoe. Lam saboh nyoe hana kheueh nyang meunyét-nyét simalam ngon. Lakoe ka geuék hék geuwoe keureuja. Hana bloe tadi bloe. Kalau beurak kau bunoe lôn kau ék nyang bèk karu lé, ka hana bloe. Hana péng ama ni, nyoe keu lôn jak hana péng, hana péng tapi nyoe ka na keumuen na kau. Keu gob na kau, droe jika laén, droe jih nyoe. Sigohlom jeuet inong nyoe. Rot-rot jirat neujak rumoh neujak mi. Nyang uroe nyoe, nyang padum uroe, padum buleuen kau peugah. Droe cit ka laén, cit ka laén droeneuh. Man ék teungoh taéh. Peureusi lagèe tanggong seu ujeuen nyan. Nyang kon haba, kon haba keu gurèe ibu. Ban neudeungoe nyan neukhém tapi teunuwoe eunteuk u rumoh neuanalisa ban. Droeneuh ibu meutuah, kak meutuah nyang leubeh tuha bak lôn, adék-adék meutuah nyang ka meurumoh tangga, adoe meutuah, bahkan aneuk-aneuk meutuah nyang dara-dara, beugöt aneuk meutuah lam rumoh tangga. Ciptakan bagaimana suami itu tetap betah di rumah. Beugalak u rumoh. Dan teubiet-teubiet bak keudè kupi, bèk ladat geuduek ngon gob, tuwoe keu inong baca. Ciptakanlah. Bri tanyong lé gob, boleh siat neuduk ka nyoe. Awak inong di rumoh. Man pakon man? Saya jeuet du. Ilôn rumoh kon toe jeurat. Man, mak tuan, kamoe meukleh. Aneuk miet, aneuk miet bak dayah. Sayang awak inong. Nyan kon geupeugah-peugah. Memang lahir dari cintanya. Kenapa bisa lahir? Karena memang droeneuh sopan keu lakoe. Nyang meunan, Fatimah, kayém hana geupo sapeue lé Saidina Ali. Hantom geutunyok-tunyok lam mata. Ha? Ganteng mantong nyang na. Nyan isi baca sejarah beuh, neuseutôt sejarah kehidupan aneuk Nabi nyang na meurumpok teuh. Ha? Ni peue-peue ganteng meunyoe kèe teuh. Hana haba-haba aneuk Nabi meunan. Cukup lembut Fatimah. Ha? Ureueng memang kreueh, artinya kreueh dalam kebenaran. Toh bukti, 5 thon umu, ipeukaru Nabi peumanong ngon kotoran lé gob bak Ka'bah deh, seperti Abu Jahal. Keunan geujak, mantong manyang. Kreueh, tapi kreueh nyan meutepat. Tapi hadirin berbagai watèe, Saidina Ali bang, si hana sapeue na. Hana sapeue na. Hana peue-peue. Meunan turot-turot siuroe, dua uroe, lhèe uroe deuk ibu. Hana karu. Ndak diputai. Sehingga geuduek peugah musyawarah ngon ahli-ahli lakèe idin jeuet, hom jak dek. Meujak bak ayah, nyang kadang na makanan dek. Jeuet cit dah cicoba kadang pih na. Beudôh jak bak rumoh ayah geuh. "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." Lagèe su aneuk dara lôn bak pintoe, Nabi cukup that cinta keu Fatimah. "Nyoe, Ayah." Buka pintoe, "Tamong, Nak. Biasa, Nak, ha. Jeuem-jeuem lagèe nyoe hana trok gata keunoe puna, Nak." "Ah, Yah, Nak, teumanyong sagai." "Peue tanyong, Nak?" "Malaikat peue pajoh lagèe?" Nyang teuh. "Saya mau tanya, Ayah, makanan malaikat itu apa?" "Oh, malaikat na, makanan malaikat takbir, tahmid, tasbih. Nyang keu nyan makanan." "Man tanyoe uroe nyoe, Ayah, peue tapajoh?" "Man tanyoe na, rumoh Ayah lhèe uroe ka, lhèe uroe lhèe malam hana masak dapu na." Ka sedih Fatimah, ayah juga tidak makan, nyang meunan. Sabab meunoe, meunyoe Nabi na makanan, nyan teutap Fatimah han deuh. Meunyoe bak Fatimah di rumoh na makanan, Rasulullah juga akan trok makanannya. Tapi memang hana, Ibu. Jadi ridha beliau. Ridha kepada suami, ridha kepada keputusan Allah Subhanahu wa Taala. Karena itu beliau dinamakan dengan Ar-Radiyah. Jadi Fatimah kon saja nama Az-Zahra, tapi juga beliau disebut dengan nama Fatimah Al-Radiyah. Ya, hana karu-karu, meuteupeu lé gob. Mereka ngon geutudeng, geukheun barang gapeue Saidina Ali, dan lagak mantong. Deuh, puléh lagak. Hana. Nyan meunan keumbang. Hai peureunah ija han sép geutôb orang. Gasien-gasien aneuk geutanyoe na meulimong ôn sapo jih, Pak? Si gasien-gasien aneuk geutanyoe, eh? Nya kan? Limong tujoh, na nyang jok keu ngon lom. Tapi aneuk Nabi peureunah teungku, meunyoe geutôb aurat bagian ateueh, ada aurat yang terbuka. Rumoh, u luwa rumoh na geuteubiet. Ma pakè jeuet man teupeugah di aurat meunoe. Geujak Nabi u rumoh. Geujak saweue Fatimah. Ayah i luwa na. Geu ayah. Ayah neutamong nyan. Jak saweue aneuk siat. Geu ayah. Ayah sidroe peue na ngon. Na ngon neuh. Tapi sang nyang na ngon han jeuet ayah. Pakon neuh? Han sép ija lôn tôb aurat ayah. Meunyo lôn tôb bagian badan lôn, ulèe lôn teuha. Meunyo lôn tôb sampoe ulèe, gaki lôn miyueb teuha, ya. Han sép ija, ya. Seudeh that. Geucok lé Nabi selendang yang beliau pakai. Meunyo meunan neuk tapeuruweueng pintoe, buka pintoe. Geupeuruweueng pintoe, geucok selendang, geutiek dah. Nyoe cok neuk, pakailah. Lheueh geutôb ulèe, tôb aurat ngon sempurna, karena na gob nyang kon keluarga. Geujak ngon Nabi, geuduek Nabi nyan geupucat. Ah, Fatimah lagèe pucat meunan sakét nyan. Hana, ya. Peue sakét lé aneuk lôn? Hana sakét, ya. Pakon cit? Hana makanan, ya. Ka lhèe uroe lhèe malam kamoe hana pajoh sapeue, ya. Roh ju ie mata Nabi. Nyan apa beuntuk? Adak droen meunan cit, ban aneuk ka neumeukawen, iba lé linto, sigoe neujak saweue aneuk ka laén, ka pijuet pucat dan sebagainya. Roh tanyong, "Pakon aneuk gata lagèe pucat?" "Mak, lawét nyoe deuek." Nyan roh neuklik, pasti roh neuklik. Tapi Nabi hana beungèh keu Saidina Ali. Nyang keu nyan tauladan. Ah, peue kheun lé Nabi, "Neuk, Allah sayang that keu lôn daripada keu gata. Keu lôn leubeh sayang Allah daripada gata, aneuk lôn." Maksud ayah bagaimana? Maksud lôn, neuk, ayah aneuk lhèe uroe lhèe malam hana pajoh makanan cit. Lagèe gata. Andai kata aneuk tuha lôn na gata pih na. Sabar, anakku, nanti kamu akan menjadi wanita dalam syurga, itu ketua wanita. Singoh di akhirat aneuk tuha geuangkée gata lé Allah jeuet ketua wanita dalam syurga. Ayah, bukankah Asiah itu lebih hebat imannya ketimbang saya? Iya. Asiah akan jeuet ketua wanita dalam syurga. Ureueng-ureueng inong nyang udép di jameun Asiah, Asiah ketua. Bagaimana dengan Maryam, ayah, dan begitu sabar? Artinya keputusan Allah Subhanahu wa Taala mesti melahirkan walau tidak punya suami. Geujaweueb lé Nabi, iya. Maryam akan jeuet ketua wanita dalam syurga. Ureueng-ureueng inong nyang udép di jameun Maryam, Maryam ketua. Bagaimana dengan Bunda Khadijah? Ureueng-ureueng inong nyang udép di jameun Khadijah, Khadijah ketua, dan ureueng-ureueng inong nyang udép di jameun gata, kamu ketuanya, anakku. Puléh dia. Selesai, udah gak? Na karu? Hana. Dan hana kata-kata sikrek. Ali jih han jeuet pakai. Mai droe keu keupeue katém ngon Ali. Nyan hana. Nyan ba bangai. Nyan ba tanyong ai duek tanyong. Ban ta-eu aneuk lé aneuk kan. Ka kupeugah jih ngon jih. Lé kah kreueh lom. Kon kreueh lom ma, mama, ma ka janji eu pèk. Nyan bèk jak ngon moto nyan, dak jeuet ma, ma kah i grup lam moto nyan. Nyan jipue moto gob ipinjam, nyan keu ma kah lagèe nyan. Man ayah bèk neukheun meunan, maklum keu inong droe, jipeutampa keu droe. Nyan meunan rumoh tangga. Na peue tapeublah di jeuet lam rumoh. Jadi Fatimah sehingga disebut di sisi Allah, nama Khadijah ada juga nama Ar-Radiyah. Nyoe neudeungoe, nyoe singoh suatu, oh, watèe ujian ka geupeulop soal nyan saboh lé gurèe. Gurèe pane ka peugah-peugah beutôi. Coba sebut nama lain daripada Fatimah Az-Zahra. Ka idroe ni. Ka laba kan? Fatimah Ar-Radhi. Di sisi Allah, Fatimah juga bernama Fatimah Al-Mardiyah. Di sisi Allah Subhanahu wa Taala, Fatimah juga bernama, disebut namanya dengan Fatimah At-Tahirah. Di sisi Allah juga disebut nama Fatimah, Fatimah Al-Muhadisah. Di sisi Allah, Fatimah juga disebut nama dengan nama Az-Zakiyah At-Tahirah. Nyan meunan Umi. Terakhir, nama beliau di sisi Allah adalah Fatimah Az-Zahra. Fatimah Az-Zahra, lé ureuëng teuh Aceh cenderung seubut mie gampông Fatimah Dora. Nyan ureuëng gampông, meunyoe bak piseng-piseng nan gob. Meunyoe bak piseng nan gob, ureuëng teuh lah. Si Fatimah kheun Dora Fatimah Zahra. Dora nan seupôt ureuëng inong, seupôt ureuëng inong Dora. Seupôt ureuëng inong Dora. Seupôt ureuëng inong Dora. Seupôt ureuëng inong Dora. Dora, rumoh almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Dora nyan. Fatimah namanya, Fatimah Azza, kon Fatimah Dora. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Bèk neubi keu ulôn ureuëng inong nyang beubagaih peuputéh ôk lôn, ya Allah, geukheun lé Nabi Daud. Maksudnya nyan memang nyan makna majaz, Ibu. Tetapi sesungguhnya kadang-kadang perempuanlah, istrinya lah yang membuat suaminya stres. Awai tawoe meunyét-nyét, teulat tawoe bila ilôn nyét-nyét. Awai uroe nyoe geulumpoe u keulamak, ukôb sakét, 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 sakét. Lagèe tapeusunat sigoe teuk sakét. Ukôb brat sakét. Oh, ban teulat tawoe, inoe hat woe. Peue hana aturan udép nyoe? Peue hana saboh na i rumoh? Hei, peuet boh urosan. Ka lheueh, ka lheueh inan. Pokok jadi tinju i rumoh. Ya, ni nyang ka kareh beu ka SMA ka malèe jituk ni. Ya Allah, Tuhanku. Keupeue neupeulahé lôn bak awak nyoe? Ya, nyang keujeuet aneuk, neuk, ya, nyang deungoe beuet. Droeneuh, lôn sah bak awak droeneuh. Meusé na bunda i rumoh meunan. Ayah meunan, droeneuh bèk neukheun gasa-gasa keu ayah. Meunyoe meunurot droeneuh mak cerewet biôh, bèk neukheun-kheun lé droeneuh cerewet keu mak, dosa. Ya? Kiban jih jarah meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi beurukon rumoh tangga lôn. Umi ngon abi beugöt sabe, ya Allah." Neuklik bila peureulèe. Allah sayang keu droeneuh, neukabulkan doa ka geumayong. Hana mè tinju lé. Kah jah napat. Ha, keu inoe. Na ureueng agam nan bu, bèk neupeugah aneuk sang, hana peugah lagèe ureueng agam. Ureueng agam, saboh ego droe. Nyan teubiet malam nyan, woe po-po peuet, isi peurintah peurumoh na keudè. Ci keudè kau bèk jaga. Man teuka beureugen ureueng inong tapeugah ateuk. Peuputéh ôk lôn, meunyoe nyan kon, cit neuyue peuputéh ôk droeneuh. Kiban bèk tanyong, ka tiep malam nyan ka rhot tanyong inong. Meunyoe rhot lakoe gob, pane urusan nyang tanyong ka na lakoe droe. Teulat bang, ah. Hai poh teungoh peue? Nyo, teulat. Hai teungoh peue bang? Teuh lakoe. Na jeuem lom. Kamu pikir kadang, ka maté jarôm. Peue sabab meunan teuh? Ka 17 thon hai saba lé. Na lakoe model nyan di luwa nanggroe. Masa droeneuh hana teuingat-ingat kamoe teuh nijak? Siteungoh jeuem maté lampu bunoe, na teuingat kiban kamoe i rumoh. Kadang itamong ureueng pungo ka ihue lam mon man manam manam ngon. Nyan pih rhoh haba ureueng inong nyan, hana salah. Kon sabe-sabe salah ureueng inong. Ureueng agam tahu diri lah. Droeneuh pemimpin lam rumah tangga, ar-rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun 'an ra'iyatihi. Laki-laki itu pimpinan terhadap rumah tangganya, nanti ada tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng inong juga pimpinan dari ibu. Tapi nomor dua, al-mar'ah ra'iyah fi baiti zawjiha wa mas'ulatun 'an ra'iyatiha. Ureueng inong merupakan pemimpin kedua dalam rumah tangga, maka uroe dudoe singoh peuriksa cit, watèe lakoe hana i rumoh droe bertindak sebagai pimpinan. Apa dan bagaimana cara anda pimpin keluarga di dalam rumah tangga? Nyang meunan, jadi ureueng agam nyoe jaga diri sebagai pimpinan, ureueng inong juga demikian. Keharmonisan kita ciptakan supaya aneuk aman dalam bimbingan dan penjagaan geutanyoe, ureueng chik meureugai. Yang terakhir, doa Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, tetangga nyang gèt." Bèk neubi keu lôn tetangga, 'oh na buet lôn nyang gèt-gèt disöm, meunyoe na buet nyang aéb, buet lôn, ya Allah, dideureu meusaboh keucamatan. Na ureueng meunan peue hana? Ata gob meunyoe gèt han diakui sagai, nyang brôk saja leumah. Nyang hana jeuet keu buet meunan. Tetangga nyang gèt, tetangga nyang menjaga aib tetangganya sendiri. Nyang tetangga. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu." Sibarangkasoe meuiman kepada Allah dan uroe akhirat, hendaklah ia memuliakan tetangganya, memuliakan tetangganya. Aneuk tanyoe na nam sigoe, man nam hana inong i gampông. Di Jakarta, di Medan, Banda Aceh, di Meulaboh, ha? Di Sigli. Jinoe tanyoe tinggai. Teungoh malam sakét brat na dak ateueh. Nyang peuduli tanyoe teutangga, kon aneuk, aneuk dalam trek woe. Iwoe aneuk trok rumoh, teungku imum ka ramé-ramé teungoh baca Yasin tanyoe nyan. Maka muliakan tetangga. Bèk sagai-sagai peusakét até tetangga. Ureueng mukmin nyang gèt, ureueng mukmin nyang meurasa aman, ureueng mukmin laén udép beudampingan ngon nyan. Hana yö keu geuhnyan, aman geuhnyan. Mangat that duek iniring bapak nyan, mangat that duek iniring ibu nyan. Bèk yö, bèk sampai tiep-tiep uroe palak gob ureueng tanyoe, desya gob. Ha, maté-maté gob nyan. Ha, ka desya gob. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ileumèe geuheboh seucara umum peureulèe. Aneuk-aneuk deungoe beugöt, nyang wajéb ainiyah. Ileumèe tauhid, ileumèe fikah, ileumèe tasawuf. Ileumèe tauhid nyan umpama tanoh. Umpama tanoh, Ibu. Untuk pula tanaman, mantong tanaman, fikah. Ileumèe tasawuf, pageue. Tanaman subur ditimoh bak, tanaman unggul ditimoh bak tanoh subur. Jaga boh pageue beugöt, bèk rhot lé kaméng. Maksiet batén jaga nyang pageue. Meunyoe tanyoe hana tameurunoe ileumèe tasawuf, dikhawatirkan meunyoe hana tapraktekkan ileumèe nyan akan maté jahat. Pakon? Ibadah na seucara real. Le that ibadah tanyoe, tapi batén brôk. Ujub, sum'ah, riya, teuka, sombong, hubbul jah, hubbud dunya, ghadab. Ghadab, ghadab nyan peue, bingkeng nyan peue. Asai ieu lé gob yôh, bukan bingkeng. Tajak u pasai, main keula. Peue keula, peue keula, Mak? Pane na keula? Kamu jaga keula tu lah. Pane na, Bang, keubeutulan droen keula tu, lôn keula tu. Kam hana seunang ah, peue na utang ah? Nampeue. 60 thôn geubri umu lé Allah Taala, 40 thôn paké ureueng teupeu. Na jeuet udép. Nyan, Ibu, meunyoe sifeuet ghadab nyan iduek bak ureueng agam, bak sidroe pimpinan rumoh tangga rumoh, ancô ureueng inong, pimpinan inong. Watèe woe rumoh, dumpeue salah ureueng inong. Tiep-tiep uroe geulayani, geurah bajèe, geutagun bu, geugoreng eungkôt, keumauan suami selalu dipenuhi. Nyoe dek tapeuleumah kuah nyoe beuh, eungkôt nyoe tapeuleumah geuh bah. Oh, tanggeuh beulawa, tapi geujak mita. Geujak mita, nyan dum geujaga. Tapi meusigoe hana pat, geudhôt. Ka jak pakai. Pakon mana deuh lôn. Kuah leumah, krak-krak u dah. Maya hai teungoh pane aneuk miet pih sakét, pajan kupeurunoe trok keunan. Ka 15 thôn taudép cuba meutuah. Nyoe sigoe keucolongan masak neukheun keu lôn han jeuet pakai. Hana paih ka. Ôk lambu lam rumoh. Gara-gara nyan geudhôt inong, geuseubut keuluwarga ureueng inong, geuseubut keuturonan hana gèt. Astaghfirullahalazim. Jangan. Meuseu na aduen-aduen lôn nyang deungoe ceuramah nyoe meunan, ubah cuba. Meunyoe hana, alhamdulillah. Beugèt akhlak. Ngon ureueng inong sayang, ureueng inong. Ipeutimang tanyoe, timang aneuk tanyoe, dirah bajèe tanyoe. Keupeue payah tabayeue? Nyoe ka lôn buka rahsia keu umum. Alah inong tanyoe hana jahat, hai lakèe bayeue. Bang, bajèe lôn gosok, tadron, aneuk miet, mamadong lôn gosok. Péng. Pane péng? Meupunoe jak bloe rukok, 10 ribèe, bak ureueng inong upah seumulai cok. Ngon peue tabayeue? Maka kasihani mereka. Neusayang ureueng inong, mak geusayang droe cut bang. Geupeugah lé Nabi, "Man la yarham, la yurham." Ureueng nyang hana gaséh sayang, hana meurumpok gaséh sayang. Meunyoe droe sabe neubenci, neudhôt-dhôt ureueng inong, lama-kelamaan akan pudar rasa cinta ureueng inong keu droeneuh. Man pakon geusaba-saba, kareuna teuingat keu aneuk. Han geulakèe cre, kareuna na geujak beuet. Hana geulakèe neutaleuek keudeh, taleuek keudeh. Hana geusaba-saba. Maka jih ureueng inong maken trép, ureueng inong tanyoe sumpieng laju. Nyang meunan laju, ureueng jih cantik keudeh aneuk gob. Lagak tinggi seumampai, ureueng nyoe lagèe blender rasoe. Nyan, meunyoe iduek bak ureueng, nyan meunyoe iduek ghadab bak ureueng agam. Meunyoe iduek bak ureueng inong, ha, tu, tu. Meunyoe iduek bak ureueng inong, ata nyan putéh ôk lakoe. Dongkri salah. Bang bloe bajèe saboh keu lôn, ka tabloe. Pat bajèe dek na lôn bloe. Nyoe bajèe. Mampu cit dua kan? Padum neubloe, eh? Keupeue lé gata nyang padum neubloe? Hana bloe lé. Kon padum neubloe. Pat neubloe, bak keudè toh neubloe. Peue warna nyoe? Na meukeunong warna. Pokok jih meusipeue hana pat. Nyan, na si ureueng inong model nyan. Oh, jipeugah jih A, beubé jih A payah takheun. Padahai B, A payah takheun, sabab jih peugah A. Nyan na ureueng inong model nyan. Nyan ijok sifeuet ghadab bak ureueng inong. Hék. Nyan jameun nyan, inong Abu Sufyan, Hindun, nyan kreueh that. Abu Sufyan kreueh. Ijih pih cukôp kreueh. Watèe geupeugah lé Abu Sufyan, "Bèk lah brat-brat that ya, tangajek-ngajek Muhammad, kaseb lah dumnan." "Abu Sufyan!" Ikheun keu lakoe, "Kalau kamu tidak membalas dendam terhadap kematian orang tuaku, kamu tidak akan pernah dilayani lagi di atas tempat tidur." Abu Sufyan. Kok kreueh inong nyan. Nyoe meunyoe geuwoe Rasulullah keunoe, tanyoe berkomitmen tajak ramé-ramé, tanyatakan kesetiaan keudeh keupada. Apa kamu bilang, Sufyan? Muprek teukeujot si Aat Abu Sufyan. Kok kreueh inong nyan. Nyan bèk iduek bak droe. Tapi beuleumah leumbut lagèe Siti Khadijah. Nyang meunan maka gaséh sayang lé Nabi luar biasa. Uroe dudoe akan meurumpok lom uroe nyoe mandum geusapat-geusapat Allah di dalam syur. Keuroe bak Allah tanyoe bak ijak ka syeuruga, beumeuteumé eu keuluwarga Nabi lam syeuruga. Bapak Ibu yang berbahagia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, oh ka gleh até, ka gleh batin mandum, fisik kita jaga semua-semuanya. Buleuen Rajab, buleuen Syakban, nyoe meurot-urot untuk tasambot buleuen suci Ramadhan. Untuk tapeugleh jiwa singoh dalam buleuen suci Ramadhan. Maka dalam buleuen-buleuen nyoe terakhir, pat na salah-salah silap-silap, tamita meu'ah, tagadée meu'ah bak rakan lé. Ya, ureueng Islam nyang gèt, "Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Ureueng Islam nyang dapat seulamat ureueng Islam laén daripada lisan dan lidah gobnyan. Meurasakan gara-gara lidah gobnyan ceulaka gob. Meurasakan gara-gara tutur kata gobnyan beungéh gob lam rumoh tangga. Minta maaf. Daripada wewenang nyan, na keukuatan, na wewenang, na pangkat jabatan geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, ngon jabatan ngon wewenang nyan bèk sampai tapeuhina, tazalimi agama Allah dan kaum muslimin. Nyang meunan, nyoe buleuen Ramadhan ikeue. Ureueng chik bang tuah ayah yang berbahagia, sifeuet ria. Ria nyoe aloh that-that jih teungku. Na nyang hana deuh daeu. Ria. Nyan bahaya that-that nyan. Nyang hék teuh kon jali, nyang khafi hék. Lôn peugah contoh nyang khafi. Ya, nyan nyang pih payah beugadôh. Ya, man ikhlas, ikhlas nyan hana deuh daeu, tapi jeuet tarasakan. Man soe-soe ureueng ikhlas, hana deuh jeuet klaim, tanyoe pih hana jeuet peugah droe ikhlas bak gob. Idran meusen jak peugah droe ikhlas, lôn paleng ikhlas, ndak bisa. Karena menurut Imam Ghazali, soe nyang peugah droe ikhlas, orang itulah pada saat itu dia ria. Watèe nyan keu ria, watèe dia peugah droe ikhlas. Kiban cit, berusahalah kepada keikhlasan, meuri watèe ka ikhlas. Toh meuri. Ibadah hana meurasa brat. Ipeugah pengumuman di masjid. Pengumuman, ibu-ibu, uroe nyoe lheueh Jumat, tanyoe beuet lagèe biasa. Masalah hana neujak meuhalangan uroe nyoe hana peukara, tetapi hatinya tergerakkanlah até droeneuh. Oh, na beuet ureueng galak. Masalah droe hanjeuet neujak, tetap galak neudeungoe pengumuman nyan. Tapi ada halangan nyang bisa dielakkan. Nyan droeneuh insya Allah ka neurasa keikhlasan. Tapi hanjeuet peugah bak gob, "Lôn ikhlas dah," nyan hanjeuet peugah. Lôn peugah contoh ria tu. Tanyoe malam biasa na taseumayang tahajud. Biasa. Hana soe kalon, man soe kalon seumayang tahajud di rumoh droe teuh. Kecuali bak jambo jaga ada seumayang tahajud. Jadi watèe tabeudôh seumayang hana soe kalon pih. Karena hana tujuan peuleumah bak gob. Berarti hana ria lah, tauza hana ria. Bak soe tapeuleumah hana, ka keuh seumayang ju. Malam nyan, nah, bak saboh malam na jamé idong di rumoh droe. Nyoe beuhati-hati, meukanan peugah lôn dah. Idong jamé. Oh, lhèe malam, tanyoe ka tabeudôh lagèe biasa seumayang tahajud. Ijamé pih beudôh. Watèe trok bak mon, ka rara meusigoe-sigoe tamong. Ikheun lé jamé. Oh, bang, jak u mon cit. Jak u mon. Ah, peue neujak u toilet? Hana, lôn tui seumayang. Man peue ka saboh? Itanyong lé jamé. Jamé hana jiteupeue tahajud. Mam, peue ka suboh?" "Hana, lôn salat tahajud." "Oh, tahajud berarti di malam tahajud lôn sabé." Ai, nyoe keuh nyoe buet tanyoe. Nyan inan di oh. Nyoe keuh nyoe buet tanyoe meuri seunang bak Allah. Tanyoe hana boleh. Seumayang-seumayang tahajud keudroe teuh. Nyan kalon keumpalo. Beu sagai. Beu sagai. Meurasa bunoe seunang dak ya? Atau watée taseumayang hana soe kalon? Meuseu tanyoe na taseumayang sabé ba'da maghrib atau ba'da isya na seumayang. Rata-rata ureuëng hana peubuet lé. Assalamualaikum, assalamualaikum, ka keudeh. Tanyoe na taseumayang, hana tapeuleumah bagoe. Teutapi watée na ureuëng kalon, seunang teuh, nyan pih riya. Maka cukup aloh ya. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullah. Na ureuëng duek na meulée-lée keu dek. Kamoe ka bunoe ka preh. Oh, bereh na ureuëng kalon. Hati, hati, tak ibu. Nyang keuh bak talakée doa bak Allah, nyang hana peugah ilôn pribadi nyan ya that. Ya that. Takot sia-sia amal. Mandum tanyoe na tamah amal, tetapi apakah selamat? Belum tentu. Maka butuh ilmu tasawuf. Geupeugah lé ulama sufi, meunyoe hana ilmu tauhid, salah nari jeuet keu kafé. Meunyoe hana ilmu fikah, taibadat teuntée salah sabé. Meunyoe hana ilmu tasawuf, roh tapajoh rakan beubangké-bangké. Peureulée lé boh ilmu nyan. Ka geunap ileumèe, kana ileumèe, tutoe ibadat, kana ibadat geupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala, baik ibadah wajib maupun sunat. Mari kita song-song bulan suci Ramadan di ambang pintu, bulan yang penuh rahmat, maghfirah, dan itqum minan nar. Nah, seumayang tarawih lagée biasa, yuk. Cuba lagée biasa. Lagée biasa aja. Lagée biasa, 20 rakaat. 20 rakaat. Ayo, jauh lé, ah. Padum rakaat seumayang tarawih? Tanyoe hana tapeugah. Hana tapeugah, hana gob, hana pai. Nyang tapeugah, hana droe teupai. Muphom kan? Lagée tanyoe meukat bak keudè. Tanyoe hana tapeugah barang-barang lam keudè gob hana gét. Teungoh tapeugah barang lam keudè droe teuh gét. Meukat laju beucarông main dong. Tanyoe hana tapeugah hana gob hana pai. Tapi tapeugah hana droe teuh pai. Ya kan? Seumayang laju 20 rakaat. Na treb seumayang 20 rakaat? Jaweueb. Tasambot Ramadan ka breh. Oke kan, sambot Ramadan, sambot deuk. Nah, hai, na treb. Soe treb seumayang tarawih malam ngon seumula? Treb seumula. Soe hék rukuk bak seumayang tarawih ngon rukuk lam rumoh? Nyan neutimang ngon tagée nyan. Meumalée ngon Allah. Nyan seumalam ngon han, poh 7 keu poh 7. Meunyoe seumayang na i'tidal, pat i'tidal seumula? Na i'tidal seumula? Tiga-tiga nyang peugah keu meunoe. Nyan secara medis, secara kesehatan, meunyoe droeneuh nyoe hana sehat mental, meunyoe hana gét darah, han ék neuseumula beuneupatéh. Hai, ureuëng tinggi darah ya seumula, nyan ulée nyang pula kon padé. Nyoe neukait ngon ibadah, maksud jih bék singoh geutimplak lé Allah. Muphom bahasa timplak kan? Bék geutimplak lé Allah. Pakon ka seumula ék, tapi tarawih meusimalam ék. Walaupun sunat dak tahu lah. Seumayang tarawih, alah mata sunat teungku. Ka jeuet tabandeng ngon nyan. Pajoh bu? Nyoe lôn tanyong huköm, dua boh, dua. Pajoh bu wajéb atau sunat? Nah. Wajéb atau sunat? Peue na? Nah, entai bak beuet. Nyan bak dakwah umum na peurumpok teumpat lôn tanyong. Pajoh bu wajéb atau sunat? Na nyang kheun wajéb, na nyang kheun sunat. Pokoknya meunyoe dua boh nyan persoalan tahadapkan, tetap terjebak ureuëng. Tapi aneuk droe keunan nyang beuet itu pun jaweueb mubah. Jeuet tapajoh, jeuet. Jeuet ha. Nah, ini mah. Nyan keberhasilan gurée geudidik aneuk droen ka nyata. Nyan meu'ah beuh, tatanyong bak mai kalon teuh jih nyoe beuh. Tapi aneuk droen cerdas. Pajoh bu neuk wajéb peusunat, mubah gurée. Nyang hana tatanyong jih beuh. Nyang hana iéleumé hai tanyong jih beuh. Jeuet pajoh jeuet han. Meunyoe tapeugah pajoh bu sunat, berarti maken le pajoh maken le pahala. Han sép beureueh rumoh. Meunyoe tapeugah wajéb, musti pajoh. Meuhan desya. Walaupun ka lheueh kulak, ka lheueh apam, teutap payah pajoh bu, meuhan desya. Nyoe wajéb sabab berpahala melakukan dan berdosa meninggal. Bak karat-karat bak desya, ulak umpeuen keu pajoh. Maka pajoh bu mubah, artinya boleh makan, boleh ti. Meunyoe nyoe mubah, tapi seumayang taraweh peue sunat. Nah, neukalon. Kiban, keupeue dek, keupeue neuk leceh? Meusunat pih. Mumpun je. Malam beugarang-beugarang, nyan kalon kan? Nyoe aweuek kana bèk lé tutong jaroe beuh. Aneuk kana bèk lé payah. Bèk lé payah droe. Nyang aneuk muda, nyang aneuk santri meutuwah inoe dayah Nurul Kamaliah, iwoe gampông. Pakai lé ureueng gampông. Maka ureueng gampông pakai nyang berdayakan aneuk-aneuk nyang bèk tapeugah, na ureueng nyang beuet hana pat tapakai. Hana neupakai, keu hana pat pakai. Meunyoe neupakai, hana jeuet pakai droe lé tu. Neupakai. Pakai susun, na kamoe apa geuchik, na lôn tuan keu imum. Gata peue malam neuk lôn boh imum meudua malam. Nyang ka layak jeuet imum yue. Mana tayue tayue beunai leumah. Insya Allah tuan barangkapeue malam jeuet Abu. Singoh lôn jok surat beuh, empat jadual gata. Di gata neuk mantong gohlom pantas jeuet keu imum, tapi kamoe muazin. Geuh, di gata bileue. Hana lé payah lom. Nyang kiban kompak gampông. Tapeugah teuh hai seumayang tarawih agam. Oh, pane ék seumayang. Mulai bak bileue sampai imum masalah. Bak keu bawah keupak. Ubé raya balai meurunoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyoe deungoe desya jih mumah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lagèe di India deh. Wah, India jeuet. Hana harôh ikot Allah. Wa la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, masalah awak nyang kaya sengaja. Memang hanjeuet. Nyoe tanyoe guru ureueng Aceh. Ha, ureueng Arab, ureueng Aceh. Tanyoe toe-toe bahasa Arab leubeh mudah bak geutanyoe Aceh. Lughatul Arabiyah, lughatul fasihah. Lughatul Arabiyah, lughatul Quran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ba ra awai baréh fathah, nyan tafkhim. Ba. Hanjeuet bar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pat salah biasa kan. Ni ureueng hana meurunoe. Ba hayya 'alas salah cenderung salah nyang keudua. Nyan jeuet neusimak. Phon beutôi. Hayya 'alas salah. Oh, keudua kayém salah. Hayya 'alas salah. Tateupeue tali. Baréh lam Quran hana meunan jih. Meunyoe kon fathah meunyoe kon kasrah dham. Hana macam-macam jih, hana baréh singét meunan. Phon gak di baréh fathah duduk kau. Muazin, muazin deungoe mandum lah. Ladôm bak phon ka salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai di batuk, nyang bikon. Nah, na tiri bak TV nanti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, gurèe tajwid. Enteuk peudaleh keu gurèe. Geumeurunoe that, tatirèe. Meunyoe suboh, nyan aneuk droeneuh ibu, tawoe gampông. Meunyoe hana geuyue-yue, neujak bak Teungku Imum. Assalamualaikum, gurèe. Waalaikumsalam. Neuyue aneuk agam lôn sigoe azan. Keupeue seunang até keuneuk deungoe. Oh, jeuet, jeuet. Suboh deh teubiet. Suboh beda ngon azan ngon Maghrib, nyan kon gura ba. Pakon rayeuk peungaruh. Keunan Maghrib, jih ureueng deungon su Honda lewat, moto, su ticém, su ureueng gét ticém, su knalpot Honda, knalpot Honda pih kadang-kadang knalpot nyan seumalo jih, watèe deungoe bang rayeuk su jih. Na model teumeunan nyan, seumalo. Tapi meunyoe suboh, ma moto rata-rata ureueng ka geuéh. Nyan irama beuseunduek jeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang meunyoe rot tanyong-tanyong sakét, beureutakah hantom bèe seumayang. Tinggai teusap Malik Maut likot pintoe. Ulôn meunyoe awai, awai nyang tamah lé ureueng tuha nyan. Leuga azan. Sulông nyang awai meubeurata lé. Sulông nyang akhé budoe meujaga. Oban teukeujot. Teuma taduek lé, laju tapike limong peukara. Tanyoe nyang hantom ibadat nyoe. Gaki hana lé meugerak, jaroe hana lé meugerak. Peue? Ya Allah. Indon ka limong peukara, ya Allah. Jai that peukara. Nyang peurtama, phon ingat keu Tuhan. Keudua, taulan ingat keu desya, ingat keu desya. Tamah beukayém, sira takhém-khém, Allah bri bala. Jameun ulama sufi. Tingkat ulama sufi, watèe keunong desya droe meuthat-that, bibi-bibi meututoe. Meurengek ampunan bak Allah. Ie mata rhot. Dzunubi mitslu adadir rimali, fahabli taubatan ya dzal jalali. Desya ulôn le that-that, oh Tuhan, na dum manoe ateueh panté, neutueng taubat ya hadrat, yoh gohlom maté. Buleuen Ramadhan meutobat. Mampu wajéb tobat mandum tanyoe? Mandum wajéb. Pakon? Mandum desya. Na setuju lôn peugah meunan? Na setuju mandum tanyoe na desya? Nyang ka ba ulôn tuan ulôn sik bèk beungèh. Haba Nabi, "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'in at-tawwabun." Setiap anak Adam itu berdosa, sigèt-gèt ureueng manusia ureueng tobat kepada Allah. Buleuen tobat dikeue. Alhamdulillah, lôn ka sehat malam nyoe. Beusehat lom malam singoh. Ya Allah.